Ӳкерет те чӑваш. Ӳкерет. Кунта паян Валерий Владимировичӑн ҫакӑн пек чаплӑ уяв пулса иртессе пӗлсе эпир Эревет ачисемпе ӑна саламлама килтӗмӗр. Анчах та малтан ҫакна калас килет ман. Валерий Тургайпа эпир уже хамӑр ансамбль, вӑл та уже хам та пӗлместӗп. Питӗ нумай пӗрне-пӗри пулӑшса ҫын пек, туслашса, эп паян калама пултарап, эпир даже юлташсем тесе. Анчах та ҫак ҫакӑнпа пуль Эреветпе эп 40 ҫул ытла ӗҫленӗ чухне вот асӑнмалӑх ҫакӑн пек Эревет моя жизнь ятлӑ кӗнеке кӑлартӑм. Вара ҫакӑнта Валерий Владимировичӑн сӑвви те пур. Вӑл ӑна тахҫанах ҫырса панӑччӗ, эп калап, Валерий Владимирович, ҫак сӑвва атя кӗртетпӗр кӗнеке ҫине. Вӑл хаваспах. Вара ҫак сӑвва вуламашкӑн Валерна хӑйне ыташнӑ тархасшӑн. Чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ. Вӑл тӗрӗссипе илсессӗн хӑйне кура чӑваш культуринче революци турӗ, Зинаида Козлова хӑйне кура революци турӗ, уяв ансамбле йӗркелесе. Ҫапла ведь уяв килет паян, вот вӗсем кӑшкайрах мӗн тӑваҫҫӗ. А Сергей ҫак чӑваш чӗпписене тӗнчене илсе ҫӳрерӗ, Турцире те пулчӗҫ, ӑҫта кӑна пулмарӗҫ. Эп курнӑ хам видео, Турци журналисчӗсем ытти ачасем ҫине пӑхмаҫҫӗ. Эревет тавра чупаҫҫӗ видеокамера, фотокамерӑпа. Сергей, саламлар-ха. Тӗлӗнмелле маттур Шӑмӑршӑ каччи Сергей Федотов, Сергей Васильевич. Ку сӑвӑпа тӗлӗнсе каймалла пулса тухрӗ. Эп пӗлмен Сергей Васильевич шӑнкӑр-шӑнкӑр шыв юхать юрра питӗ юратнине. Чи юратнӑ юрри. Чи юратнӑ сӑввине ҫыртӑм та, вӑл ман пата коньяксӑр нихҫан та пымасть. Вара хайхискер Сергей сан ятупа сӑвӑ ҫыртӑм те, итле-ха теп. Сергей итлет, итлет, куҫӗсем чарӑнса кайрӗҫ. Ӑҫтан эс пӗлен ку юрра чунтан чӗререн юратнине, терӗ. Итлесе пӑхсамӑр Сергей Федотова. Эй, Сергей, аван санпа Калаҫса ларма. Тӑхтасан кӑшт, ан васка, купӑс калама. Эс, Сергей, пӗлен паллах, пирӗнтен пуян, ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере халиччен пулман. Эс, Сергей, итле мана, эп сана итлем, эс те йӑтнӑ, йӑтнӑ эп, пӗрешкел ҫӗклем. Ҫав ҫӗклем вӑл юрату, тӑван халӑха, эс те эп юратмасан, кам юратӗ-ха? Вырӑс пулас ҫук эпир, пулас ҫук тутар, Ик чӑваш апла пулсан пӗр ҫулпа утар. Пирӗн мул, чӑваш юрри, кун пек мул тек ҫук. Вилӗмсӗр эпир санпа ҫак кӗтрет пур чух. Шӑнкӑрӑ, шӑнкӑрӑ шыв юхать те, шӑнкӑрӑ, шӑнкӑрӑ шыв юхать. Шыв юхать те, шыв юхать те, чул юлать. Шыв юхать те, шыв юхать те, чул юлать. Шухӑшлӑр-ха, тӑванӗсем те, шухӑшлӑр-ха, тӑванӗсем. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет, кун юлать. Ӗмӗр иртет, ӗмӗр иртет, кун юлать. Эй, Сергей, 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 тыт-ха купӑсна! Шап-шурӑ купӑста, эпир ташша питӗ ӑста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Питли ҫук тӗнчере. Хӗрсем, конфет вӑл пӗтет, а ку ӗмӗрлӗхе юлать пек асӑнмалӑх. Ҫӗнӗ кӗнеке асӑнмалӑх вулатӑр, кайран отчет паратӑр мана. Юрать? Тархасшӑн, Сергей Васильевич, ыттисем кайран пулаҫҫӗ. Питӗ пысӑк тав. Эрнерен васкамалла, ҫавӑнпа та айтӑма килӗшрӗ. Маншӑн ку питӗ пысӑк чыс. Халиччен эпӗ астумастӑп, ну, чӑваш халӑх поэчӗ ята илнӗ ҫыннӑн пултарулӑх каҫне чӑваш халӑх поэчӗ ята илнӗ ҫын ертсе пынине, а Юрий Сементерне ертсе пыркаланӑ. Ӑна астӑвах Порфирий Афанасьевне те. Калама ҫук пысӑк ҫухату. Каланӑ та, калатӑп та, иккӗмӗш Олег Мустаев пулмасть. Нихҫан та ӑна никам та, нимле хӗрарӑм та ҫуратаймасть ун пек пултаруллӑ, ун пек кӑвар чӗреллӗ чӑваш каччине. Айтӑр-ха ура ҫине тӑрса Ольга Тургайпа канашласа, Олег Мустаевпа, ытти юлташсемпе канашласа, Валерий Николаевич Кулявӑн, Петр Степанович Красновманӑн, Шагаров Толя, айтӑр кӗнеке туса кӑларатпӑр терӗмӗр ку пьесӑна. Режиссерӗ тупӑнӗ, тупӑнмӗ ку пьесӑна лартмашкӑн. Анчах та кунта шухӑшлаттараканни нумай. Пӗлмелли кунта питӗ нумай. Манпа эсир вуласа тухсан килӗшетӗр. Тата тепӗр сӑлтавӗ, кунта вот спонсорсем нумайӑшӗ ыйтмасӑрах пачӗҫ укҫа. Ыйтмасӑрах пачӗҫ. Ак пӗри пин тенкӗн, тепри пин тенкӗ панӑ пенсионерсем калӑпӑр. Вот. Тӗлӗнсе кайрӑм. Пурте каларӗҫ Мустаева лартса панӑ пӗрремӗш палӑк пек пултӑр ку кӗнеке, терӗҫ. Тепри Ренат Харис. Чӑваш халӑхӗн питӗ шанчӑклӑ ҫывӑх тусӗ. Ҫав тери юратать чӑваш халӑхне эсир пӗлетӗр. Унӑн кӗнекине эп кӑлартӑм пӗлтӗр, вӑл 80 ҫул тултарчӗ. Константин Геннадьевич питӗ Яковлев кунта килнӗ ятарласа. Айтӑр-ха саламлар ҫын Хусантан килнӗ Константин Геннадьевич. Юлташӗ Иван питӗ юратать чӑваш поэзийӗ, сана та саламлатпӑр. Ренат Карис паян килмеллеччӗ, но килеймерӗ. Сывлӑхӗсем чаплӑ мар. Вот унӑн суйласа илнисен эп чӑвашла куҫарнӑ сӑввисен пуххи ку. Вот Ренат сӑввине те калӑпӑр кунта, ку кӗнеке пирки те калаҫӑпӑр. Тавтапуҫ сире паян ҫакӑнта килнӗшӗн. Ҫанталӑкӗ чаплӑ мар, анчах та эпир чаплӑ. Ҫапла ведь? Раиса Сергеевна! Бульдозер пек ӗҫлет Тургай. Тӗлӗнтерет. Ай-вай-кай-кай! Ӑҫтан тухать ҫав тер вӑй-хал? Ҫырать те куҫарать кал-кал. Ӗлкӗрейместӗн вуласа мӗн тухнине. Шет унаса ҫӗн кӗнеке ҫине-ҫине чалт ҫеҫ хурать сӗтел ҫине. Ӗҫлет Туркай, маттур Туркай, пичетленме тухать вӑл май. Пуянлатать лит амбара, ыр тӗслӗхсем вара-вара. Бульдозер пек ӗҫлет Туркай, улӑп пекех ӗҫлет Туркай, чӑн поэтла ӗҫлет Туркай. Чӑн Туркайла ӗҫлет Туркай. Ӗҫле, Туркай! Маттур Туркай! Ҫӳлтен ҫӳле ӑспа эс кай! Сан хыҫҫӑн вӗҫӗҫ ыттисем. Хӑват илсе Туркайҫӑсем. Пӗрле пуҫ. Айтӑр-ха, кайран манса кайма пултаратпӑр. Иртнӗ ҫул пирӗн республикӑн пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев икӗ тӗлӗнмелле пултаруллӑ чӑваш пикине пӗтӗм пурнӑҫне, пӗтӗм талантне чӑваш халӑхне халалланӑ икӗ чӑваш пикине Раиса Сарпипе Светлана Асамата чӑваш халӑх поэчӗ ятне пачӗ. Пуҫласа чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫак ята, хисеплӗ ята илчӗҫ. Саламлатпӑр вӗсене. Светлана Асамат кунта чупса ҫӳрерӗ, ҫӳрерӗ. Вӑл халь тӳрӗ эфирта радио программа ертсе пырать, тен вӗҫтерсе ҫитет пуль-ха. Юррине парса хӑварчӗ. Тавах. Ӗҫлӗ тӗлпулӑва, уява малалла тӑсар. Питӗ кӑмӑллӑ пуҫланчӗ. Эревет пире пурне те паян савӑнма, хавхаланма вӑйлӑ хӑват пачӗ ҫапла вӗт. Халӗ Валерий Туркая кӗнекесем тухнӑ ятпа кӑна мар, юбилей ячӗпе те саламласа хӑварасшӑн. Иртнӗ ҫул вӑл 60 ҫул тултарчӗ, анчах та коронавирус, ҫав кӑшӑллӑ вирус тетпӗр ӗнтӗ халь чӑвашла. Ун пек термин та пирӗн пурнӑҫа кӗчӗ иккен. Пӗрле пухӑнса уяв ирттерме май килмерӗ, ҫавӑнпа паян юбилей ячӗпе те ӑна хӑлхинчен кӑштах турткаламалла тесе шутлатӑп. Савӑнтӑр вӑл. Чи малтанах эпӗ сӑмах парасшӑн унӑн пурнӑҫӗпе, ӗҫ-хӗлӗпе ятарласа тӗпчев тунӑ маттур ҫынна, чӑваш культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутатне, Ҫемен Элкер ячӗллӗ преми лауреатне, Чӑваш гуманитари институчӗн директорне Петр Степанович Краснова тархасшӑн. Философи наукисен кандидачӗ. Пӗлеймерӗм, каҫарӑр. Пӗлне манса кайрӑм. Пурте тӗрӗс, тӗрӗс. Пӗр япаласӑр, япаласӑр пуҫне тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ мана 50 ҫул тултарнӑ чухне питӗ парасшӑнччӗ. Эп килӗшмерӗм. Юбилейпа ҫыхӑнтармалла кирлӗ мар вӑл пирӗн. Юбилей патне ҫыхласа, юбилей хыҫҫӑн ҫак ыйтупа пӑхма пултаратӑр терӗм, анчах та юбилея ҫыхӑнтармалла мар терӗм. Вара килӗшмерӗм. Ҫавӑнпа та ку тӗрӗсех мар. Ыйтусем пурте тӗрӗс. Хисеплӗ Валерий Владимирович, Раиса Васильевна, кунта пуҫтарӑннӑ ырӑ ҫыннӑмӑрсем. Чӑнах та, тӳрех ман каласа хӑварас килет. Валерий Владимирович Туркай пултарулӑхне халиччен эп пӗлнӗ тӑрӑх, туйнӑ курнӑ тӑрӑх никам та тӗпчемен. Ҫавӑнпа та енчен те кӑштах сахалтарах калаҫсан та, ытлашшине те каларӑм пулсан та тӳрех каҫару ыйтатӑп. Мӗншӗн тесен ман шутпа ку хӑйне евӗрлӗ пӗрремӗш наука тӗпчевӗ пултӑр тесе шутлатпӑр. Тен, наукӑпа ҫыхӑннӑ, кӑштах ҫыхӑннӑ тесен те юрать. Чӑваш литературине литературинче Валерий Туркайӑн хӑйӗн вырӑнӗ. Поэт, драматург, публицист, куҫаруҫӑ. Поэзине 1980 ҫулсенче ҫил-тӑвал пек вирхӗнсе кӗчӗ. Унтанпа лӑпланма теме ҫук пуль ӑна. Лӑпланнӑ теме ҫук пуль ӑна. Яланах чӗрӗ, вичкӗн, тӳртен калать. Поэзинчен ытларах паянхи вӑхӑт пирки ҫырать. Ыттисене те, хӑйне те уҫҫӑн парать. Хӑйне ҫирӗп ыйтусенчен, хӑйне ҫирӗп ыйтусенчен те ҫирӗп ыйтать. Ҫакӑнта пӗр стакана темтепӗр шыв е шыв мар урӑх япала ярса парса кунта лартса хунӑ пулсан, эпӗ савӑннӑ пулӑттӑм. Коньяк? Тепӗр тӗрлӗ стакан тытмалла. Ярса парта. Тата вӗсем пуҫтарӑннӑ паян. Сӗтелӗ чакӑш. Валерий Туркай. Арҫынӑн пулмалла арҫын. Хӗрарӑмсем нумай капла та. 2019 ҫул. Артистическая личность. Паянхи кун та сӑввисене хӑватлӑ вуласа тӗлӗнтерет. Халӑх итлеме юратать. Вӑл сӑвӑ вулама пуҫласан зал шӑпланать. Сӑвӑри пурнӑҫа пурӑнса ирттерет унпа пӗрле. Шкул ачисем час-часах вулакансен конкурсӗнче унӑн сӑввисене вулаҫҫӗ, пӑхмасӑр калаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем янӑравлӑ, Сцена ҫинчен вуламалла сӑвӑсем, уйрӑмах утӑм хыҫҫӑн утӑм, чӑваш тупи тата ыттисем те. Сӑвӑ театрӗ, театр стиха йӗркелерӗ, тет ун пирки Иосиф Дмитриев. Пурнӑҫ тӗллевӗ поэтӑн Сӑвӑ ҫеҫ ҫырас-тӗ манӑн кунӗн-ҫӗрӗн, Сӑвӑ ҫеҫ ҫырас-тӗ пурнӑҫа савса 2019 ҫул. Сӑвӑ ҫырма шкулта пуҫланӑ. Саккӑрмӗш класра вӗреннӗ чухне пире вӑрҫӑ кирлӗ мар сӑвви район хаҫатӗнче пичетленӗ. Пичетленнӗ. Ача чухнех пурнӑҫ хистекен ыйтусене хускатнӑ пулас поэт. Пурнӑҫра пӗрремӗш вӗрентекенӗ, ҫук татаканӗ. Пурнӑҫ тӗрекӗ поэтшӑн, паллах, амӑшӗ Федосия Кондратьевна пулнӑ. Анлӑ тавракурӑмлӑ хӗрарӑм пулнӑ. Нумай халӑх юрри, йӑли-йӗркине пӗлнӗ вӑл. Халӑх сӑмахлӑхне пухакан пӗр студент кӑна вӑл улт ҫӗре яхӑн чӑваш юрри юрласа панӑ. Студент. Чӑваш патшалӑх университет историпе филологи факультетӗн чӑваш уйрӑмне вӗренсе вӗреннӗ чух литература енне ытларах туртӑннӑ. Виталий Станьял ертсе пыракан Силҫунат литература пӗрлешӗвӗнчен Туркай поэт тата нумай чӑваш ҫыравҫи тухнӑ. Ӑна пурте пӗлетпӗр, астӑватпӑр. Виталий Станьял студент чухне Валерий Ҫерҫи ятпа ҫӳресе пӑхрӗ. Сарпи тупса панӑ ӑна мана. Автографне халь усрав, парне. Станьял малалла тӑсать хӑйӗн сӑмахне. Кайӑк пекех ара-тара пӗлместӗп. Туркай пекки урӑх ҫук. Чӗлхе саккунӗсене йышӑннӑ чух ертӳлӗх ҫурчӗ умӗнче талӑкӗ-талӑкӗпех выҫӑ тӑнӑшӑн халӑх орденне тивӗҫлӗ. Хӑй аса илнӗ тӑрӑх, тӗрлӗ театрта ҫулталӑк хушшинче 80 ытла спектакль курнӑ. Ҫулталӑк хушшинче. Нумай паллӑ ҫынпа паллашнӑ. Мускав хӑйне майлӑ пурнӑҫ шкулӗ пулса тӑнӑ ҫыравҫӑшӑн. Самана улшӑнӑвне унта туйса илнӗ. Тепӗр хут Иосиф Дмитриев. Хлебнул демократического воздуха полной грудью, тет Иосиф. Поэзи. Поэзире хӑйне питӗ ирӗклӗ туять Туркай. Автобусра та, шӑл тухтӑрӗ патӗнче те сӑвӑ ҫырма пултараканскер, паянхи кун миҫе сӑвӑ ҫырнӑ-ши? Шутӗ ҫук, шутӗ те ҫук. Эпир пӗлместпӗр. Чӑваш поэзинче ун пекки ҫук. Сӑмахне тӳррӗн, уҫҫӑн, куҫран пӑхса калать. Тепӗр чух хытӑрах та пулса тухать. Анчах тӗрӗс. Хӑрамасӑр, тӳре-шарана вӑрҫса хӑйӗн шухӑшне пӗлтерет. Ҫавӑнпа сӑввисем экспрессиллӗ, эмоциллӗ. Айвана айван, ухмаха ухмах, вӑйлине вӑйли теме именмест. Вӑхӑт ыйтнипе ҫуралнӑ поэт. Ҫеҫпӗл кӗтекен чӑваш ачи. Астӑватӑр-и, Ҫеҫпӗл? Кӑвар чӗре, кӑвар чӗреллӗ чӑваш ачи сассуна пар. Тутар Республикин халӑх поэчӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Ренат Харис Туркай пирки. Валерий Тургай сердцем чувствует ритм движения эпохи, ее температуру и по-современному умеет о них сказать читателю. При этом мастерски пользуясь всей цветовой гаммой поэтической палитры чувашского народа и европейской литературы. В нем есть хороший баланс авангарда и консерватизма, что делает его стихи привлекательными и глубокомысленными, игровыми и серьезными, адекватному нашему современному трагическому и комическому времени. Кавычки. Пӗр вӑхӑтрах Тургай ҫав вӑхӑтрах тесен те юрать ҫепӗҫ лирик та. Юрату ҫинчен ҫырнӑ сӑввисенче чӑн-чӑн Тургай теес килет. Ҫут ҫанталӑка ҫанталӑкпа киленни те, савнин сӑнарне куҫ умне кӑларать-и, тӑван тавралӑхне аса илет-и? Асӑрхӑр. Тӗпне. Кӗпер. Хырай Ӗнел. Телейлӗ эп кунта. Кунта хӗвел те ҫутӑрах. Ман пур кунта йӑлтах. Тепӗр чух пурнӑҫ тӗрӗсмарлӑхне кура алӑсем те усӑнаҫҫӗ пуль текен поэтӑн. Поэзия Тургая – это новая поэзия. Все, что до сих пор было сделано в этом, в кавычках, публицистическом направлении, это уже поэзия бывшая. С Тургая начинается новый период. нашей поэзии, поэзии, поэзии активно обнаженного слова. Паллӑ ҫынсене хисеплесе, халалласа сӑвӑсем ҫырасси, сӑвӑсем ҫырать. Сӑввисенче халӑха, чӑваш ҫыннине, ентешсене юратни, вӗсемпе мухтанни тата ыттине. Кашнийӗн валли вӑл ӑшӑ сӑмах тупать, кашни чи лайӑх енне, кашни чи лайӑх енне курма пултарать. Куҫаруҫӑ. Тургай куҫару ӗҫне хӑйӗн чи пысӑк ҫитӗнӳсенчен пӗри тесе йышӑнать пирӗн шутпа. Тем килӗшмесен те пултарать вӑл. Вӑл тӑрӑшнипе Александр Пушкин вырӑс, Габдулла Тукай тутар, Расул Гамзатов авар, Мустай Карим пушкӑрт, Кайсин Кумиев балкар, Тарас Шевченко украин, Антон Чехов вырӑс тата чылай Кавказ поэчӗн сӑввисем чӑвашла янӑраҫҫӗ. Пуҫару халӑхсем хушшинчи туслӑха паллах ҫирӗплетет. Ҫиччӗрен ҫиччӗ 2014-мӗш ҫул ятлӑ кӗнекере пушкӑрт, тутар, удмурт, коми, ҫармӑс, мӑкшӑ сӑвӑҫӗсен хайлавӗсене чӑвашла куҫарса кӑларчӗ. Халӑхӑн наци хӑйне евӗрлӗхне куҫарусенче йывӑр паллаштарса пама. Анчах та Тукай пултарать. Куҫармалла, хамӑр чӗлхепе ҫыратпӑр тесе тӗнчерен питӗрӗнсе лармалла мар. Акӑ хӑйӗн сӑввисене те, унӑн сӑввисене те вырӑс, азербайджан, украин, латыш, тутар, пушкӑрт, авар, якут, калмӑк, ҫармӑс, француз, акӑлчан, итали чӗлхисене куҫарнӑ. Тен, тахӑшне манса кайрӑм пуль. Аристарх Дмитриев, Екатерина Четверякова, юлашки кунсенче, уйӑхсенче, ҫулсенче уйрӑмах Юрий Щербаков тата ыттисем те вӑй хунӑ. Сӑввисем «Ночь мелодий» 2004 ҫул кӗнекере, «Дружба народа» журналта, «Литературная газета» хаҫатра нумай пичетленеҫҫӗ. Ренат Харис каланӑ шухӑшӗ. Умные книги принадлежат всем народам. Юрсем. Тургай сӑввисемпе паллӑ композитор юристсем чылай юрӑ хывнӑ. Николай Гордеев репертуарӗнчи «Пулаймарӑм эп сан мӑшӑру». Пӗртӑван Манинсем юрлакан виҫҫӗн ларнӑ та лараҫҫӗ. Галина Скворцова юрӑҫ-композитор юрлакан «Савӑнса пурӑнмалла». Алина Михайлова шӑрантаракан «Ман телей тупас те». Тата тата ыттисем те халӑх хушшинче питӗ анлӑ сарӑлнӑ тата кунта тӑсма пулать, паллах. Эс Ромео, Ромео е Джульетта. Унта та Олег Самара, кунта чӗнӳччӗ. Ӑҫта эс манӑн тунсӑхла кӗсле, Светлана Замак килмелле терӗҫ. Тата, тата ыттисем те. Анчах та ҫакна каласа ҫакӑн пек курас килет. Сӑввисен авторӗ Туркай пулнине пурте пӗлсех каяҫҫӗ-и? Ман шутпа каймасть. Проза. Чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер. Мы имеем дело с писателем многогранным, многоплановым. Ему подвластны и публицистический пафос, и лирическая строка, и философское раздумье. 2005 ҫул интернет кӑларӑма панӑ интервьюра Тургай роман ҫырнӑ ҫырас пирки, ҫырма шутлас пирки каланӑччӗ. Кӗтетпӗр, Валерий Владимирович. Моя бунтарская карма публицистикӑллӑ статьясен пуххине паянхи пурнӑҫ романӗ тесе хакланӑччӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Чӑнах та, унта ҫирӗмӗш, 21-мӗш ӗмӗрсен чикки чӑваш халӑхӗн республика пурнӑҫӗнче пулса иртнӗ пулӑмсемпе пулӑмсене аван ҫутатса панӑ. Хӑй ҫав сывлӑшпа сывланӑ, ҫав пурнӑҫпа пурӑннӑ. Хӑраса тӑмасӑр сивӗ ыйтусене хускатать кунта. Кӗнеке ячӗ тӗнче курӑмне, пурнӑҫӑн философине уҫса парать. Кунта ларакан чӑваш халӑх поэчӗ Раиса Васильевна Сарби ҫак пек калать. Торгай – это поэт-бунтарь, тет. Мускавра ГИТИС ҫумӗнчи театр курсӗсенче драматурги уйрӑмӗнче вӗреннӗ чухне тата икӗ пьеса ҫырнӑ вӑл. Ӑҫта эс ҫӑлӑнӑҫ? Астӑватӑп. Старшинӑ ҫулсенче. Каҫар мана, паллах. Тепӗр пьеси «Пурнӑҫ пуҫланать кӑна-ха» тухман сцена ҫине. Общество пурнӑҫӗнче хастар пурнӑҫне хастар хутшӑнаканскер. Пьесисен те публицистикӑлла хиврелӗх сисӗнет. Тӗрӗслех марпа кӗрешни. Каҫар та хушнӑ. Курӑнать. Э, Раиса Васильевна. Ҫӗнӗ пьеси те Валерий Владимирович кӑтартрӗ. Ан хӑр юман, ан хуҫӑл. Политика театрӗ валли ҫырнӑскер. Кун пирки те пӗр-ик сӑмах каласа хӑварас килет. Лӑпкӑ пурӑнаймасть Туркай паянхи кун та хӑй калашле кӗрешет. Туркай, кӗрешмелле. Иртен пуҫласа каҫчен кӗрешмелле. Ҫуркунне кӗрешмелле, хӗлле кӗрешмелле, ӳт-пӳре, чун-чӗрере вӑй-хал тапса тӑнӑ чух кӗрешмелле. Халран кайса ҫитсен те кӗрешмелле, тет вӑл. Паянхи пурнӑҫ, халӑх пурнӑҫӗ тивӗҫтермест Туркая. Ҫӗнӗ пьесӑра те тӳре-шарапа кӗрешет вӑл. Чӑваш историйӗнче палӑрнӑ ҫынсене Константин Иванова, Иван Яковлева, Михаил Ҫеҫпӗле, Мӗтри Юмана, Петӗр Хусанкая тата ыттисене Тинехпи те тата тата ыттисене иртнинчен чӗнсе илсе паянхи куракана паллаштарать. Халӑхӑн пуян историне каласа парать. Ӗне ларса эпӗ ӑна ҫак пьесӑна 15 минут хушшинче питӗ интереслӗ тӳрех вуласа тухрӑм. Ҫеҫпӗл Туркай. 1991 ҫул Туркай Ҫеҫпӗл премине тивӗҫлӗ пулнӑ. 1996 ҫул хӑй Ҫеҫпӗл фондне йӗркелесе ярать. Мӗншӗн шӑпах Ҫеҫпӗл? Хӑйӗн пекех кӑвар чӗреллӗ, халӑхшӑн, тӑван чӗлхе пуласлӑхӗшӗн ҫунакан поэт пулнӑшӑн пӗлтетпӗр. Петр Васильевич Ивандаев ун пирки каланӑ. Туркай вӑл ҫӗнӗ Ҫеҫпӗл тенӗ. Новый Ҫеҫпӗл. Ҫеҫпӗл ятне халӑхра упраса хӑварас тесе нумай ӗҫ тӑвать. Ҫамрӑксен фестивалӗ Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем, Ҫеҫпӗл шкулӗ, музейӗ, поэт юбилейӗсем, тӗлпулусем Украинӑпа ҫыхӑну тытать. Ҫеҫпӗл выл тӑприне чӑваша куҫарас ыйтӑва ҫӗклени хӑй мӗне тӑрать. Нумай ҫул хушши вӑл 2000-тен пуҫласа саккӑрмӗш ҫулччен чӑваш ҫыравҫисен пӗрлешӗвне йывӑр вӑхӑтра ертсе пырать. Саланса пӗтме памасть ӑна вӑл. Поэт тени Турӑ тениех тет Туркай. Ал усмасть Туркай. Чи пахи, ман шутпа, вӑл ытти халӑх ҫыравҫисемпе туслӑ ҫыхӑнусем йӗркелесе ҫак йӗркелес ӗҫе вӑйлатни. Ҫак ӗҫе вӑл вӑйлатрӗ. Паянхи кун та тӗлпулусем ирттерет. Нумай пулмасть вӑл Кабардино-Балкарире пулчӗ. Унта пирӗн ентешсемпе, штабсемпе, нумай ҫыравҫӑсемпе тӗл пулчӗ. Кун пирки пур нумайӑшӗ пӗлеҫҫӗ. Ӗҫре тар тӑкас. Мӗнле вӑйлӑ сӑмахсем. Халь ун пирки кӗскен. Ҫак Валерий Тургай Мустай, Пушкӑрт халӑх поэтӗн, чӑваш халӑх поэтӗн Мустай Каримӑн Республикин Мустай Каримран интервью илет. Ҫакӑн пек ыйту парать Валерий Владимирович. Тургай, роль и место поэта в жизни современного общества, в жизни родного народа. Как вы их себе представляете? Мустай Карим хуравлать. Место и назначение поэта в жизни народа, наверное, определялись со времен Гомера или даже раньше. Они останутся неизменными до конца последнего стихотворца на земле. Мечты, надежды и помыслы своего народа поэт должен не только видеть и знать, но и предвидеть, предвосхищать, помочь ему открыть глаза души, чтобы он широко видел мир и самого себя. Так показать величие его духа, его благородство, чтобы его познали и признали другие. Святой долг поэта в том, чтобы чувство доброе лиры пробуждать, известно, и помочь сохранить это доброе в душах людей. Саид Чахтиев, народный писатель Чечено-Ингушетии. Ну, это название, понятно, республики еще одна была. В один присест прочел я поэтическую книгу «Ночь мелодия». Я услышал чистый, искренний голос самобытного, богато одаренного, талантливого поэта, истинного сына великой Чуваши. Иосиф Дмитриев. Тургай арӑмҫӑ, Тургай йыхравҫӑ, Тургай туради. Аркатура арканман, вӗлерӳре вилмен, шӑл ҫыртса малашлӑха талпӑнакан чӑваш поэт ӗмӗрлӗхех манӑҫми палӑк лартрӗ. Аслӑ чӑваш халӑхне хӑйӗн аслӑ чӗлхипе лартнӑ палӑк. Мӗнле философи? Юрий Семендер. Тургай стал популярнейшим поэтом чувашской молодежи. Его это заставляет говорить о нем как о выразителе дум и настроений на стыке 20-21 веков. Тургай – поэт с Божьей искрой. Так говорит Юрий Семенович. Еще один народный поэт Чувашии Порфирий Васильевич Афанасьев. Ҫапла пире чун-чӗрене тасатакан тӑрӑ ҫӑлкуҫ пек поэзи кирлӗ. Пире йыхӑракан, йӑхран вӑратакан, йыхравлакан, ырӑ сунакан, пурӑнма чӗнекен поэзи кирлӗ. Валерий Туркай поэзийӗ шӑпах ҫавӑн йышши. Унӑн самантрах ҫырса пӑрахнӑ экспромчӗсем те, пурнӑҫа тӗплӗн сӑнаса ӑсталанӑ ӳкерчӗксем те, тарӑн философиллӗ нумай-нумай сӑввисем те, тӗрлӗ театрсенче лартнӑ пьесисем те, публицистла ҫивӗч, публицистла ҫивӗч шухӑшлӑ. Хӑюллӑ статйисем те поэт хӑйне евӗрлӗ талант пулни ҫинчен яр-уҫҫӑн калаҫҫӗ. Тата пуҫ тет вӑл сана. Ҫулӑмлӑ чӗрӳшӗн Туркай, ку Юрий Севентер. Вара ҫак политика театрӗ валли пьеса паян куртӑмӑр. Тен, нумайӑшӗ вулама та ӗлкӗрнӗ. Ҫак пьесӑн, икӗ пайра тӑракан пьесӑн юлашки, юлашки, юлашки сӑмахӗсене икӗ пирӗн истори кӗрсе юлнӑ Семен Васильевич Сергеевпа Петр Петрович Хусанкай калаҫҫӗ. Элгер сӑмахӗсем. Влаҫӑн, патшалӑхӑн тӗп тивӗҫӗ вӑл шӑпах халӑха йӗркеллӗ пурӑнма, йӗркеллӗ аталанма майсем туса парасси. Халӑх тени вара вӑл чи малтанах ҫав халӑхӑн чӗлхи, литератури, культури. Ҫакна ӑнланман, ҫакна тӗпе хурса ӗҫлемен влаҫӑн хисепӗ те ҫук, пуласлӑхӗ те ҫук. Вара пьесӑна ӗҫлет Хусанкай. Чи пахи хамӑр хастартарах, ӑслӑрах, вӑйлӑрах, хӑюллӑрах, маттуртарах пулар. Влаҫран та нумай килет халӑх пурнӑҫӗ. Ҫапах та пуринчен ытла хамӑртан, кашни чӑвашран килет. Пӗтӗмӗшпех хамӑртан килет, тӑвансем. Пӗтӗмӗшпех, пӗтӗмӗшпех пьеса вара вӗҫленет, занавес хупӑнать. Юлашки кунсенче ака уйӑхӗн тӑваттӑмӗш числара тата ака уйӑхӗн пиллӗкмӗш числара икӗ сӑвӑ. Кӗске вӗсем юлташсем. Людмила Михайловна Макаровна Комсомольски районӗнчи Хырай Хырай Ӗнелти вӑтам шкулта ачасене физика вӗрентнӗ хаклӑ ҫыннӑмӑра. Еплерех эпир пулнӑ таса, еплерех эпир пулнӑ ансат. Шуҫӑм пек эпир пулнӑ таса, сывлӑм пек эпир пулнӑ ансат. Еплерех эпир пулнӑ таса, ҫӗршыва эпир савнӑ чунтан, ҫунат сарнӑ эпир ӑмӑртса. Ӑраскал пире кӗтнӗ малта. Еплерех эпир пулнӑ ансат, еплерех эпир пулнӑ таса, еплерех эпир халь те ансат, еплерех эпир халь те таса. Ку Валерий калать, ҫитмӗлмӗш сакӑрӑнмӗш ҫулсене тунсӑхласа аса илни тет. Халӗ вара вӑйлӑ ҫын вӑл, вӑйлӑ яланах. Николай Александрова Кӗтне тӑрӑхӗнчи Акатуйсемпе Сабантуйсен паттӑрне 65 ҫул тултарнӑ ятпа ака уйӑхӗ пиллӗкмӗш числара ирхине пилӗк сехет те 7 минут. Вӑйлӑ ҫын вӑл вӑйлӑ яланах, чӗринче ун вӑйӗ, чунӗнче вӑл пӗлмест кӳрентерме ҫынна, уншӑн тӑвӑр мар ҫак ҫут тӗнче. Вӑйлӑ ҫын вӑл, вӑйлӑ яланах. Ҫирӗмре те ҫитмӗлре ҫаплах саламлаҫҫӗ пуҫ тайса ӑна. Вӑл та каҫартмасть пуҫне, паллах. Вӑйлӑ ҫын вӑл вӑйлӑ яланах, вӑйлисем пулсассӑн ытларах, хальхи пек алхасмӗ самана, ҫут тӗнчемӗр пулӗ ҫутӑрах. Вӑйлӑ ҫын вӑл, вӑйлӑ яланах. Валерий, эс таса та вӑйлӑ. Доклад вӗҫленчӗ тата пуҫ. Ҫавна пуҫ тӑватӑп. Тавар. Чунтан чӗтекен тав. Валерий Владимирович, ытлашшине каҫалӑ ҫитменнине паллах Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗ Нуша, чӑнах та. Кунта уйрӑм сӑмахсем. Чӑваш литературипе Чӑваш литературипе культурине аталантарас ӗҫре пысӑк тӳпе хывнӑшӑн поэзи, проза, драматурги, публистика жанрӗсемпе ҫырнӑ ҫӳллӗ шайри хайлавсемшӗн кӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Литература тӗпчевӗ валли хӑйне евӗрлӗ илемлӗх тӗнчи парнеленшӗн. Кун пирки курманччӗ-ха мана. Пӗрремӗш хут. Петр Степанович, питӗ пысӑк тав. Маншӑн ҫак наци библиотеки пурри питӗ пысӑк телей, савӑнӑҫ вӑл. Вӑл чӑн-чӑн культура вучахӗ вӑл пирӗн центр вӑл тата, паллах, гуманитари институчӗ пурри. Вӑл пирӗн хӑй вӑхӑтӗнче хӑйне кура штабчӗ, ҫапла Петр Степанович наци юхӑмӗ пуҫланнӑ чухне Олег Цыпленков та астӑвать, ыттисем те астӑваҫҫӗ. Эпир унта пуҫтарӑннӑ. Хӑшӗ-пӗрисем хӑратчӗҫ, ку националистсем ӑҫта илсе каяҫҫӗ-ши кун пек пулсан халӑха тесе. Но эпир никама та усал сунман. Эпир никама та усал сунман, эпир никама та республикӑран хӑваламан. Ҫапла вӗт-ха. Украина нацисчӗсен ҫулӗ чӑваш халӑхӗ валли мар. Тавах. Вӑй пуҫ пек хӑватлӑ вӑл, сатур, шӑхӑрать те сӑвӑ кӗвӗлет, ҫӗнӗ пурнӑҫ шанӗ кӗвӗлет. Аллине тытать те купӑсне, кӑларать таврарисен пӑсне, ейве ярать те ҫут ӑсне, вӑл ҫӗклет ҫӳле пӑртас тӑсне. Пурнӑҫлать тирпейӗн пур ӗҫне, вӑл туять поэтӑн тивӗҫне. Юратать шухӑшскере чӑваш, вӑл кашни этемшӗн тус-юлташ. Ахальтен мар ӗнтӗ тӗнчен пӗтӗм кӗтесӗнчен ҫыру ҫине ҫыру, салам ҫине салам, телефонпа та вӑл шӑнкӑравласах тӑчӗҫ. Почтӑпа та килеҫҫӗ саламсем. Сиртен ирӗк ыйтмасӑрах эсӗ ирӗк парасса пӗлсех тӑратӑп. Ҫак саламсене хӑш-пӗрисене вуласа парасшӑн, пурне те вуласа пӗтерейместпӗр. Кайран хӑйӗн кӗнекинче пичетлет. Народному поэту Чувашии, заслуженному работнику культуры Чувашии и Татарстана, дорогой Валерий Владимирович, говорят, что весну приносят скворцы, а в какие-то края грачи. Возможно, так. Но в Чувашии скворцам и грачам, без сомнения, помогают жаворонки, тургаи. Твоя многогранная поэзия, обладающая энергией всех времен года, все-таки большей частью несет весеннюю энергию. Так держать, дорогой Тургай. С днем рождения! Привет Валерию Гордееву, Раисе Сарби, Порфира Афанасьеву, Юрию Семендеру, Светлана Азамат, Ольге Тургай, которые и другим, которые украшают все времена года, посланные нам Всевышним. Камне тӳрех ӑнлантӑр пуль, кам? Кам калать? Тӗрӗс. Ренат Харис, народный поэт Татарстана. Мӗнле вӑйлӑ туяҫҫӗ. Ӑшӑран та ӑслӑ, маттуртан та маттур ҫынсем пухӑннӑ паян ҫак зала. Шел килеймерӗ, сывлӑхӗсем ҫӗкленӗ. Ну, эпир ӑна пӗлетпӗр, юрататпӑр, салам каласа яратпӑр Константинран. Глубоко уважаемый Валерий, добрый день. Поздравляю вас с юбилеем. Горжусь знакомством с вами, лучшим писателем, переводчиком, знатоком языков, переводчиком многих произведений народов России и зарубежья. Благодаря вам удалось получить ценнейший перевод на чувашский язык рассказа Булата Сулейманова «Эни». Сегодня рассказ переведен на 10 языков, в том числе русский, карачаево-балкарский, казахский, крымско-татарский, таджикский, турецкий, чувашский, башкирский, калмыцкий языки. Надеемся на дальнейшее сотрудничество на издании книги Сулейманова Булата в одном из городов Тюмень, Казань, Чебоксары, Симферополь отдельным сборником. Уважаемый Валерий, желаю вам творческих успехов, долгих лет жизни, крепкого здоровья. Пусть вас оберегает любовь родных и близких, уважение и благодарность коллеги-читателей, заботу о пропаганде вашего творчества работниками библиотек не только Республик Чувашии, но и всей России. С уважением, Алищина Ханиса Чайдатовна. Чавдатовна. Ойынче паҫырнӑ. Тӗрӗслепӗр. Чавдатовна тӳрлетсе хумалла. Доктор филологических наук, профессор, профессор-консультант кафедры русского языка и общего языкознания Института социально-гуманитарных наук Тюменского государственного университета, директор Центра тюркологии ТюмГУ, почетный член Академии наук РТ. Чӑваш хӗрачи вара пур тутари? Тутари? Республики Татарстан. Пӗлсе пӗтеремес пӗтӗмпе кунта. Питӗ ӑслӑ ҫырнӑ. Тата тепӗр салам. Юрий Щербаков, заслуженный работник культуры России, председатель Астраханского областного отделения Союза писателей России. Здравствуй, дорогой Валера, с днем рождения тебя, здоровья, благополучия, творческих удач, дружески обнимаю Юрий Щербаков. Вӗсем пӗр-пӗрне куҫарнине эсир питӗ лайӑх пӗлетӗр. А кунта та калама ҫук, вообще вуласа тӗлӗнтӗм, сире мӗнле вуласа парӑп. Народный поэт Кабардино-Балкарии Муталим Бепаев. Эп ӑна курнӑ, кунта ҫак залра нумайӑшӗ курма пултарнӑ. Кунта эпир 2017 ҫулта Кайсын Кулиевӑн ҫӗршывне паллӑ тунӑччӗ. Кайран Кабардино-Балкарине те кайрӑмӑр. Читая книги чудесного поэта Валерий Тургая, эспром ҫырса ярса панӑ. Вырӑсла ҫырнӑ, вӑл балкар. Войди скорей, Китай Бичурина. Когда-то, как мигл Мичурина, сам Пушкин почитал, любил его, как свету знание дверь открывшего. Сегодня нет главней, важней ведь чина, страна, всего вершина, суть, причина. Сейчас нельзя никак. Не припозднитесь. С Печориным, с Китаем породнитесь. Все кружит, вьюжит вереницу лет пурга. На аргамаке вечности летит Тургай. Поет, чарует, на гармошке он игрой. Его Россия всей душой оберегай. Взнуздав крылатого коня, он беспрестанно все горит. Средь звезд Пегаса к нам гоня, свой путь к бессмертию тарит. Всех чувашей, храня от бед, народ готовит для побед. Ой, маттур. Хисеплӗ Валерий Владимирович, сирен ҫуралнӑ кун ячӗпе чун-чӗререн тухакан чи ырӑ та ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатӑп. Уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, инҫет ҫул евӗр вӑрӑм ӗмӗр, чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей, тус-тӑвансемпе шакӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал сунатӑп. Ӗҫре тата ытларах ҫитӗнӳ тума вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Ҫывӑх ҫыннусен юратӑвне, юратӑвӗпе тимлӗхӗ, хисепӗ куллен хавхалану кӳрсе пытӑр. Хисеплесе район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Осипов ашшӗ ятне калать. Иванов Валерий Владимирович, примите искреннее поздравление с днем рождения. От всей души желаю вам крепкого здоровья и прекрасного настроения. Пусть сбудутся все ваши мечты, а успехи станут надежной основой для новых свершений. Добра, благополучия, счастья вам и вашим близким. Председатель Государственного совета Чувашской Республики Камнеблегер Черкасов Юлдаш. Черкесов. А, Черкесов. Черкесов. Кунта чӗлхе те хуҫӑлать, пуҫ та хуҫӑлать, пӑлханатӑп, ятарлӑ программа тумарӑмӑр. Мӗншӗн тесен ҫапла шутларӑмӑр. Ку концерт мар. Туссен каҫӗ. Туссен каҫӗ, ҫавӑнпа мӗнле кӑмӑл, мӗнле хӑват, мӗн хыҫҫӑн мӗн пырасси пӗтӗмпе сирӗн кӑмӑлтан килет. Халь малалла мӗскер тӑватпӑр, Валери? Хӑш ялсем-ши синке, эпӗ шӑллӑм Пучинке, Пучинке-и, Пучинке, ӑҫтарах-ши вӑл инке сирӗн ялӑр Пучинке, Пучинке-и? Пучинкерен килнӗ пире саламлама ятарласа Рая. Нумаях пулмасть эпир Путинкере Йӗпреҫ тӑрӑхӗнче Валерий Туркайпа питӗ чаплӑ хӑнара пултӑмӑр уявра. Унта Туркай вулавӗсем иртрӗҫ. Тӗлӗнсе каймалла лайӑх хатӗрленнӗ район администрацийӗ, ял администрацийӗ, уйрӑмах учительсемпе шкул ачисем мӗн чухлӗ ача, пӗр ҫӗр ытла пулӗ, пӑхмасӑр калаҫҫӗ сӑвӑсем. Ман сӑвӑсене те вӗреннӗ, эп те савӑнтӑм, эп пулассине малтанах пӗлнӗ те. Халӗ питӗ хыттӑн алӑ ҫупса сцена ҫине Путинке шкулӗнчи ачасене чӗнетпӗр. Пӑхӑр чӑн-чӑн чӑвашла культура Унӑн вырӑсла ячӗ Новое Чурашево. Вӑл маншӑн иккӗмӗш тӑван ял пекех. Аннен аппӑшӗ Лиза унта качча тухнӑ пулнӑ, хӑйсен шел пулин те ачи пулмарӗ. Мана яланах унта вӗсем илсе каятчӗҫ, кӗтсе илетчӗҫ, пуян пурӑнатчӗҫ. Пӗрремӗш телевизор ялти вӗсен пулнӑ. Вот, йысна тракторпа ӗҫлетчӗ. Ҫавӑнпа та вӑл Пучинке маншӑн вӑл калап-тӑка питӗ хаклӑ ял. Эпӗ юратап Пучинкене. Пӗлетпӗр юратап эп Пучинкене, мӗншӗн тесен Пучинке мана юратать. Тархасшӑн. Мана Виктория Захарова тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Йӗпреҫ районӗнчи Пучинкери вӑтам шкулта тӑххӑрмӗш класра вӗренетӗп. Сире паянхи юбилей ячӗпе саламласа ылтӑн пулӑ сӑвва вуласа парасшӑн. Йӑлт сана паратӑп терӗ. Эс пӗлсе ыйтсан. Эп, паллах, малтан аптрарӑм. Кайрӑм ҫухалса. Халиччен-ҫке ылтӑн пулӑ эп курман тытса. Сахал мар шӑрттан тытнӑ, тытнӑ тӑршшӗмпа. Тетелпе тытман пулсассӑн тытнӑ вӑлтапа. Ылтӑн пулӑ? Ҫук, тытман эп, халиччен тытман. Те тытма пӗлмен, те ӗҫӗ манӑн пит ӑнман. Ан имен, ыйтсам, тет пулӑ хистесех мана. Тахҫанах сана курас тесеччӗ, тусӑм. Эп сана. Ылтӑн ыйт тата ыйт кӗмӗл, ыйт ахах-мерчен. Тен, сана ҫеҫ пӑхӑнмалла пӗтӗм ҫут тӗнчен? Шалт аптрарӑм эп, тунмастӑп, кайрӑм ҫухалса, халиччен-ҫке ылтӑн пулӑ эп курман тытса. Ылтӑнӗ, паллах, пӑсмасть вӑл, кӗмӗл те пӑсмасть, ҫут тӗнче вара халь темшӗн пит лӑпках тӑмасть. Шалт аптрарӑм эп чӑнах та, путрӑм шухӑша. Хам валли хамах эп тупрӑм инкекпе нуша. Ҫук, ҫапах та эп ыйтмарӑм пулӑран мерчен. Ирӗклӗ те ҫутӑ пултӑр мансӑрах тӗнче. Ҫирӗп сывлӑх ыйтрӑм эпӗ ылтӑн пулӑран. Ҫук хакли ҫапах та ним те ҫирӗп сывлӑхран. Ылтӑн пулӑ куртӑм эпӗ. Ҫирӗп сывлӑх пулсан ӗҫ пулать. Виктория Захарова, Йӗпреҫ районӗнчи. Е кайра-и? Тархасшӑн, пучинкесем, вӗсен тӑван ялне каймалла. Но куратӑр-и, мӗнле пултаруллӑ пирӗн ачасем, а? Мӗнле пултаруллӑ вӗсем? 96-мӗш ҫулта пуҫларӑмӑр ирттерме Ҫеҫпӗл кӑвайчӗсем Ҫеҫпӗл ялӗнче. Ятне Арсений Тарасов тупса пачӗ. Вот Кашни ҫул ирттертӗмӗр, кашни ҫул ирттертӗмӗр. Ну, район жюрире мӗн чухлӗ пултӑм. Ну, тӗлӗнмелле. Академи театрӗнче артистсем сӑвӑсене ун пек калаймаҫҫӗ пӑхмасӑр. Нумай ҫул вӗсем пек калаймаҫҫӗ. Куҫҫуль те кӑлараҫҫӗ вӗсем. Хӑйсен те чухне куҫҫуль тухать. Тата ку пӗрре. Тепри чӗлхемӗр мӗнле илемлӗ. Пирӗн чӗлхе чӑтма ҫук илемлине пире Ачасем аслисене кӑтартса параҫҫӗ. Ҫакӑ паха. Айтӑр алӑ ҫупса саламлатпӑр. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке шкулӗ. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, шутлансамӑр тархасшӑн, туссем. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, чунӑмпа чӗремпе киленсе. Эп анне чӗлхипе калаҫатӑп, калаҫатӑп атте чӗлхипе. Эп хама улӑп пек халь туятӑп, эп вӗҫетӗп ҫӳлте кайӑкӑр пек, эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, пулни-иртнине пуҫтарса, ҫӗнӗ кунӗнелле васкатӑп, хамӑна кирлине астуса. Эп тӑван чӗлхепе калаҫатӑп, киленсе чунӑмпа чӗремпе. Эп анне чӗлхипе калаҫатӑп, хӗвелпе пӗртен-пӗр чӗлхепе. Телейлӗ пулӑр. Чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ ҫак ачасем литература пуласлӑхӗ те, культура, театр пуласлӑхӗ те ҫапла ведь? Ҫапла. Эпӗ шутлатӑп, ҫакӑн пек тӑван чӗлхе ҫинчен каланӑ туйӑмлӑ, хӑватлӑ сӑвӑ хыҫҫӑн тӑван чӗлхе ҫинчен ҫырнӑ Габдулла Тукайӑн юррине янратни вырӑнлӑ пулать пуль терӗ. Валентина Двойнова, эпир пурте юратакан юрӑҫӑ, вӑл хӑй те композитор, Валерий Туркай, Габдулла Тукаевӑн. Тутарстанра час-часах пулатӑп. Эпир тӑванла халӑхсем, чӗлхесем те нумай енчен пӗр пек пирӗн. Ну, эп пӗлетӗп, Габдулла Тукая Тутар халӑхӗ мӗнле юратни Петр Степанович та пӗлет, Анатолий Васильевич та пӗлет, пурте пӗлетпӗр. Шаймиевӑн пӗр статйи «Солнце татарской поэзии» ятлӑ Тукай пирки ҫырни. Ну, паллах, Тукайӑн пӗр сӑвви пур, тӑван чӗлхе, и туган тел, и матур тел. Ҫапла ведь вот кунта кайранах тутарла та калӑпӑр. Вара Тукай сӑввисене куҫарма пуҫларӑм. Я, мне надо чуть-чуть татарса пӗлетӗн те, пӗлем. Вот. Консультант пулчӗ Ренат Харис. Презентаци турӑмӑр Хусанта Константин Геннадьевич йӗркелесе пачӗ, тӗлӗнсе каймалла. Вот ҫавӑнта чӑвашла пӗлекен тутарсем пулчӗҫ Патӑрьел районӗнчен Джавдат Сулейменов профессор. Юрларӗҫ. Фарид Гибатдинов пурччӗ ун чухне. Ҫавӑн чухне ӑнлантӑмӑр. Ку юрӑ Тукай сӑввипе ҫырнӑ юрӑ вӑл тутар нацийӗн гимнӗ шутланать. Пурте ура ҫине тӑраҫҫӗ вӑл юрӑ янӑранӑ чухне. Вот Валентина хӑй тупса ҫак сӑвва, Тукайӑн сӑввине, чӑвашла вариантне тупса, хӑй ҫакӑн пек юрӑ юрларӗ. Тархасшӑн. Кӗвви тутар халӑх кӗвви чӑваш манерлӗрех турӑмӑр ӗнтӗ эпир ӑна тутарсем урӑхларах, илемлӗрех юрлаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ Тутар Республикинче ҫуралнӑ пирки вара тутар халӑх юррине хӑварас терӗм, оригинальный вариантне хӑйсенне. Эс ҫеҫ мана пӗлӳтӗнчи ҫӗртӳпине ҫӗклерӗн. Эс ҫеҫ мана пӗлӳтӗнчи ҫӗртӳпине ҫӗклерӗн. Аннене сӑпка юрри пулса мана сиктетӗн. Кайран вара эс каҫсерен юмах итлететӗн. Кайран вара эс каҫсерен юмах итлететӗн. Тӑван чӗлхем мӗн пӗчӗкрен мана эс вӑй паратӑн. Хавасланма, савӑнма хӑш чух хурлантаратӑн. Хавасланма, савӑнма хӑш чух хурлантаратӑн. Тӑван чӗлхем сана пула эп пуҫласа кӗлтурам. Атте-анне сире тата мана пулӑштӑр Турӑ. Атте-анне сире тата пире пулӑштӑр Турӑ. Упрар тӑван чӗлхене. Тавах, тавах. Тавах, Валерий Владимирович, сире тавах хӑвӑрӑн сӑвӑрпа юрӑ юрлама ирӗк панӑшӑн. Сирӗн сӑвӑпа Комсомольски районӗн ентешлӗхӗнче те юрӑ юрларӑмӑр. Вӑл юрӑ те аванччӗ питӗ. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Икӗ юрӑ пур, малалла. Сирӗнпе ӗҫлеме чыслӑ пуласси. Теприне ан юрлӑр терӗ те ӑна мӗн тесе килмен. Иртӗр, ӗмӗр иртӗр, юлӗ ҫутӑ кун. Кун ҫути ҫунсассӑн чӗрӗ пулӗ чун. Ҫавӑн пек кӗввиччӗ. Ӑна хам хатӗрленӗ кӗввине, собственный авторский. Тавтапуҫ пурне те. Сасси, сасси. Мӗнле, Валин, а? Тавтапуҫ сана илем кӳренес паянхи уява. Мӗне тата кунта Рая халь мӗн тӑвам-ха, тилхепене илем. Тата килчӗҫ ятарласа ҫак уява, поэзи уявне паян ман эпӗ чунтан чӗререн юратакан ялтан, шкултан. Вӑрнар районӗнчи Нурӑсран Калинина та тетпӗр, Нурӑс та тетпӗр. Эпӗ вӑл шкулта час-часах пулатӑп. Вӗсем аякра мар-и? Хатӗр-и? Ага. Нурӑс шкулӗ, ман шутпа, вӑл республикӑри чи лайӑх шкулсенчен пӗри. Эп ҫапла шутлатӑп, Петр Степанович. Унта кам кӑна вӗренсе тухман, унта адмирал та пур, Валерий Андреевич Федоров контр-адмирал унта вӗренсе тухнӑ. Илья Павлович Прокопьев та унта вӗреннӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫак вӑл райцентрта пулнӑ хӑй вӑхӑтӗнче эсир пӗлетӗр, Нурӑс. Вот, тӗлӗнсе каймалла маттур директор ӗҫлет унта Татьяна Павловна. Вӑл хӑй питӗ юратать ачасене, ӑна ачасем юратаҫҫӗ. Унта вӗсен кадетсен класӗсем пур, унта ялан полковниксем, генералсем хӑнара вӗсем патӗнче. Маншӑн чи пахи ҫак ялта, ҫак шкулта ачасем чӑваш литературине, чӑваш чӗлхине питӗ-питӗ юратни. Татьяна Павловна, сире сӑмах тархасшӑн кӗтсе илер. Республикӑри чи лайӑх шкул директорӗсенчен пӗри Татьяна Павловна Ефимова. Хисеплӗ Валерий Владимирович, эпир сире юрататпӑр, эпир сирӗнпе савӑнатпӑр, эпир сирӗншӗн мухтанатпӑр. Пирӗн ҫакӑн пек Чӑваш ҫӗршывӗнче питӗ вӗҫевлӗ ҫыравҫӑ, поэт пулнишӗн ача хӑйӗн чӗлхипе ун сӑввисене калать пулсассӑн вӑл чӑн-чӑн чи ҫӳлти шайра тӑракан поэт. Тархасшӑн. Эп нумай каласшӑн мар ҫав ачасем паха. Пирӗн хӑех калать вӑл. Хӑйсемех мар. Хӑйсемех мар. Тӗрӗс. Нурӑсри вӑтам шкулта пиллӗкмӗш класра вӗренекен Игнатьев Ярослав, Валерий Тургай, Раҫҫей. Кукарапа путараймасть никам та. Упранӑ чух тӳпе ӑна савса, кукарапа тӗп тӑваймасть никам та. Хӑй ҫулӗпе мала вӑл ӑнтӑлсан. Пӗрремӗш хут ура аслӑ тинӗс, пӗрремӗш хут кӗрлеҫҫӗ-им хумсем. Эс, капитан, пул тимлӗ те мӑнаҫлӑ, сан пек хӑюллӑ пулччӑр тусусем. Кам пирӗнпе вӑйне виҫсе пӑхасшӑн, кам хӑтланать пирӗн чула пӳлме? Ҫаплах нумайӑн ҫакнашкал каппайчӑк, кун пеккисен кӗҫ-тивӗ ӳкӗнме. Ку карапа путараймасть никам та, упранӑ чух тӳпе ӑна савса. Вӑчӑрпек. Нурӑсри вӑтам шкул саккӑрмӗш класра вӗренекен Исаков Дима, Валерий Туркай «Эп ҫӗн чӑваш». Эп ҫӗн чӑваш, эп иртнӗ кун еткерӗ, эп ҫӗнӗлле куратӑп тӗнчене. Ман сассӑмра пин ҫуллӑхсен кӗрлевӗ, йӗри-тавра пуласлӑхӑн калчи. Эп ҫӗн чӑваш, мана иртни ҫуратрӗ, асапланса, анчах та юратса. Вӑй-хӑватне мана пиллерӗ улӑп, тӳсӗмлӗхне пиллет лаштра юман. Эп ҫӗн чӑваш, ҫӗн ӗмӗтпе тытатӑп, алран кайми аки-сухине. Таса чунпа эп пуҫӑма таятӑп, асран кайми атте-аннене. Эп ҫӗн чӑваш, эп хӗвелпе хӗмлентӗм, мал ӗмӗтпе килсе инҫетлӗхрен. Ырми ӗҫпе эп тӑшмана тӗп тӑвӑп, чӑтӑмлӑхпа тасалӑп йӑх-яхран. Эп ҫӗн чӑваш, эп иртнӗ кун еткерӗ, эп ҫӗн чӑваш, эп ҫӗнӗ кун элчи. Маттур. Ачан паллӑ тата пуҫ. Ну, мӗн калан, куратӑр-и, халӑхӑн пур пуласлӑхӗ. Халӑхӑн пур пуласлӑхӗ, кун пек ачасем пур чухне пулать пирӗн литература та, театр та пулать, культура та пулать, пӗтӗмпех пулать. Сергей Васильевич, ҫапла ведь? Пулать. Ачасемпе ӗҫлемелле халь. Вот Татьяна Павловна питӗ лайӑх ҫакна ӑнланать. Ачасене ҫухатсассӑн пӗтӗмпех ҫухататпӑр. Хула ачисем пирки калаймастӑп. Хула ачисем те питӗ лайӑх. Хула шкулӗсенче, лицейсенче пулатӑп. А ялта вӗсем ангелсем пек. Ялти чӑваш ачисем ангелсем пек. Пӗринчен тепри маттур, пӗринчен тепри хастар вӗсем. Савӑнатӑп. Татьяна Павловна. Пурне те питӗ пысӑк салам. Тавтапуҫ. Сцена ҫине инҫе ҫула ҫывӑхлатса, пире юратса, хисеплесе килнӗ тӑванӑмӑра нумай ҫул хушши пире вӑл культура юпахне йӗркеллӗ, лайӑх тытса пырса хавхалантарса тӑчӗ. Константин Яковлев тархасшӑн сана сӑмах паратпӑр. Хаклӑ Валерий Владимир Тургай, хаклӑ тӑвансем, ҫыннӑмӑрсем, кама нумай курман вӑхӑт, пусассӑн та ҫавӑн пек аякри ҫула кӗскетсе паян килмесен, Валера каланӑ пек, пурнӑҫ вара малалла каймасть, тӑвансем. Ҫывӑх пулать. Ҫывӑх пулать, да, ҫавна калас килет ман. Питӗ хавас ҫакӑн пек вот куҫҫуль тарӑн савӑнса ларатӑн, ҫавӑн пек Валера, да? Поэтӑн мӗн вӑл шанчӑкӗ унӑн? Ҫамрӑксем сирӗн сӑввисене, сирӗн сӑмахсене паян ҫакӑн пек илемлӗ калакансем пулсассӑн пурӑнатпӑр-ха, пурӑнатпӑр. Вот ҫавӑнпа та паянхи кун сире пурне те тав калас килет. Ҫывӑх тӑванӑмӑрсене, ҫывӑх ҫыннӑмӑрсене пурнӑҫ вӑл хаклӑ тӑвансем питӗ кӗске вӑл. Пурнӑҫ иртет. Мӗн калас килет ман паянхи кун? Кӗскен каласассӑн та, пирӗн халӑх патшалӑхӗ вӑл, халӑх мӗне тыварӗ тесе калас килет. Пирӗн искусствӑпа, культурӑпа ӗҫлекенсенчен пӗрисенчен пӗри вӑл поэтсем вӗсем, писательсем вӗсем, художниксем вӗсем. Эп ялан ҫав сӑмахсене калама чарӑнман, мӗншӗн тесессӗн политика та вӑл, наци ертӳҫӗ те вӑл. Е ҫав ҫынсем пирӗн малти йӗртре пулмасассӑн халӑх вӑл хӑйӗн шанчӑкне ҫухатма тытӑнать. Вӑл питӗ хӑрушлӑх килсе лекет теҫҫӗ. Паянхи кун тӗрӗссипе каласассӑн ӗнтӗ пирӗн чӑваш патшалӑхӗнче ӑна пытарса та каламалла ҫук ӗнтӗ этот Валера пирки кӑна мар вӑл, сирӗн хушӑмӑрта та, сирӗн ҫумра та вот Раиса Васильевна сире те калас килет, питӗ сахал паянхи кун ҫакӑн пек поэтсем шайӗ тесе калас килет. Сахалланса пыраҫҫӗ тӑвансем. Сахалланса пыраҫҫӗ питӗ вот. Конечно, ҫамрӑксем сам ӳсеҫҫӗ тесе шутлап, ну, вӑл тата 100 ҫул кирлӗ-ха унта ӳсме, 50 ҫул. Вот, ну, причем пек чаплӑ боецсемсем Ҫеҫпӗл Мишши пек вӑл, Константин Иванов пек, Хусани пек, Тургай пек, Сарпи пеккисем вӗсем пит нумай ҫуралмаҫҫӗ. Пӗтмелле лайӑх Асамат пирки каласа хӑварату кӳренет. Асамат пирки те калас килет. Ну, унта Сементерпи е Ваҫҫи, Порфирий Ваҫҫи. Ну, эсӗ пурте ҫак пӗр ку 100 ҫулхинчи, мӗн 50 ҫулхинчи халӑх хаклӑ ҫынсем те калас килет манӑн. Чӑн та, вот тӗрӗссипе каласассӑн, Валерий пирки нумай каларӗ Петр Чапаев, питӗ вӑл тарӑн шухӑшпа, вӗсем унта философски те, гуманитарный суд пӗтӗм коллективӗпе ҫак ҫырӑва хатӗрлесе ҫырнӑ те шутлап эпӗ. Вот. Унта нумай тӗрлӗ сӑмахсемпе калаҫҫӗ вӗсем. Оценка панӑ унта тӗрлӗ ҫынсем. Вот. Эп каласа илеп те ҫав каланӑ ҫынсем уже пурте вӗсем паянхи кун ҫак пурнӑҫа кайнӑ. Шаль пусессӗн те вӗсем асӑннӑ ҫав сӑмахсене ҫырса хӑварнӑ паян гуманитарный ҫутӑ те. Ҫапах та ман калас килет, мӗншӗн-ха эпир ҫакӑн пек чаплӑ ҫынсем кайсан кӑна вӗсен асӑна илетпӗр, чапа кӑларатпӑр. Ҫавна ман калас килет, паянхи кун та вӑл ҫакӑн пек тӑрӑшуллӑ ҫынсем ҫинчен каламалла, ӑна вӑтанмалла мар, хӑрамалла мар, Валера, да? Мӗншӗн тесессӗн, вот ҫын каять, ун ҫине аса илетпӗр эпир. Вот ялан ҫавӑн пек ку пирӗн йӑласем ӗнтӗ. Паян нумай сӑмах каларӗҫ, тӗлӗнмелле сӑмахсем те вӑл. Пирӗн патшалӑхӑн кӑна мар, халӑхӑн пуласлӑхӗ вӑл, тӗрӗссипе каласассӑн, сиртен нумай килет. Если ӑна пуҫлӑхсем ӑнланаҫҫӗ, ӑна ӑнланакан ҫын ӑнланать, мӗншӗн тесессӗн паянхи куна Украина тетпӗр, вӑл питӗ хӑрушлӑх вӑл та, вӑл ман шухӑшпа тӗрӗссипе каласассӑн, ҫав вӑл патшалӑх вӑл, Украина патшалӑхӗ, наверное, Шевченкӑна мар, хотя бы паллӑ ҫынсене ҫухатнӑ вӑл. Паянхи кун унта ҫакӑн пек юлман пурнӑҫра. Ача-пӑчасене уже ӑсран кӑларса пӗтерчӗҫ ҫак 30 ҫул хушшинче. Вот унта вырӑспа вырӑс хирӗҫет. Вот питӗ вӗсем халӑха, ача-пӑчасене мӗнле каламалла, патриотизм енӗпе питӗ вӑйлӑ вӗсем воспитани параҫҫӗ вӗт-ха вӑл. Вот. Ҫавӑнпа та ман калас килет паянхи кун Валера пирки мӗн каламалла? Вӑл пӗтӗм халӑхӑн чӑвашлӑхӑн та мар, вӑл халӑхсен пӗтӗм тӗнчери халӑхӑн патриочӗ тесе калас килет. Вот паянхи кун эп ун ҫумӗнче никама та паян тӑратаймастӑп. Ҫывӑх поэтсем хушшинче ун пек ҫилемелле те мар та, но ҫапах та вӑл ун пек ҫывӑхлатакан ҫын паян единица тесе калас килет. Вӑл Кабардино кӑна мар, вӑл тутар кӑна мар, пушкӑрт кӑна мар, вӑл пӗтӗм ҫӗртре, пӗтӗм унӑн ҫывӑх юлташӗсем, вӗсем пурте вӗсем паллӑ поэтсем, паллӑ писательсен не вӑл ҫыхлантарса тӑрать вӑл. Вӑл чӑвашлӑха ҫитерет, Кабардинӑна, Балкарине ҫитерет, Чечняна та ҫитерет вӑл. Унта та ӑҫта пӗтӗм халӑх, тӗнче халӑхне те ҫитерсе вӑл чӑвашлӑха пӗлтерекен ҫын вӑл. Вӑл посол теме юратнӑ. Валерсӑр паянхи посол, чӑваш халӑхӗн посолӗ. Тытса тӑраттӑр кӗперрине, илемлетсе хӑвӑр ҫинче. Вот, ну, кӗпер вӑл пӗр юпара кӑна лараймасть вӑл. Унта нумай пӗренесем хумалла. Пӗренесене тытса тӑраканни паянхи кун пӗртен пӗринчен эсӗр. Вӗт мӗншӗн тесессӗн паян Петр Краснов каларӗ, Петр Степанович, эсӗр хӑрамастӑр. Вот. Эп шутласа ларатӑп та вӑл сӑмахсене каланӑшӑн. Ну, хӑракан ҫын вӑл ун пек сӑвӑсем ҫыраймасть вӑл. Вот. Паттӑр ҫын пулмасассӑн вӑл ӗҫ тӑваймасть вӑл. Хӑраса ларакан ҫынсенчен мӗнле каламалла, пуласлӑх пулмасть вӑл. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ эсӗр тӗрӗссипе каласассӑн ҫӑмӑлах ҫын мар эсӗр, питӗ тӗрӗссипе каласассӑн йывӑр ҫын эсӗр вообще, да? Вот, ну, йывӑр тесе калас килет. 80 килограмм. Да. 80 килограмм пулсан кӑна юрӗ-ха вӑл. Ну, хӑш чухне сӑмахпа та эсӗр мӗнле каламалла, ураран та ҫапса пӑрахма пултаратчӗ ҫынна. Ун пекки те пур. Ну, тӗрӗссине каламалла ӗнтӗ ҫын ҫинчен. Ӑна пытарман нихҫан та эпӗ вот. Ну, ҫапах та найпӗр юрататпӑр-ха. Вӑл мӗнле каламалла, ун пек ҫынсем пулмасан пирӗн пурнӑҫ интереслӗ мар. Эп вообще ҫын ҫавӑн пек хам проблемӑсем шырап. Проблемӑсӑр пурӑнайман. Пирех тӑрат та проблема шутлап. Ҫук ӗҫре ӗҫ тупа, ҫав ӗҫе реализовать та савӑнап эпӗ. Вот Валер вот пӗринчен пӗри вӑл, ман ҫырма памасть вӑл. Виҫӗ сехетре сӑвӑ ярса парать, пиллӗкре ҫырса кӑларать вӑл. Ун сӑввисем ялан ҫуралаҫҫӗ ирхине кайӑк пек, ахаль кайӑк пек мар ӗнтӗ вӑл, да? Шӑнкӑрсем пек. Ирех ҫырать те мӗнле ҫырнӑ, мӗнле ҫырнӑ. Хӑш чухне вулама та вӑхӑт ҫук. Вуламасан ҫиленет вӑл, кайран ҫырма пултарать вӑл. Эс мӗн унта ҫырса выртан тесе калама пулать. Вот тӗлӗнмелле ҫын вӑл, пӗлеттӗр ӗнтӗ. Вот ӑна каласассӑн ҫапах та эпир ӑна юрататпӑр. Мӗншӗн тесессӗн ун пек тӳррӗн калакан ҫынсем пире ҫитмеҫҫӗ паян. Ҫитмеҫҫӗ вӑл пурнӑҫра. Вот эпӗ ӗнтӗ каласшӑн ҫакӑн пек пӗлтӗр ун юбилейне те тӑваймарӑм, куҫ кирлӗ марсем, чирсем, мӗнсем те вӑл вот аптӑратакансем пулса ҫитрӗҫ. Ҫапах та эпир Хусанта ӗнтӗ эпир миҫе вут калаҫатпӑр-ха, эпир ӗҫе тӑваймарӑмӑр. Пирӗн тӗлӗнмелле вӗсен юлташлӑхӗ, вот пирӗн Ренат Хариспа та паян нумай калаҫу пулчӗ. Вӗсем пӗр-пӗрне Куҫран пӑхса вӗсем пӑхмасан та телефонпа та ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Вот иккӗш те тӗлӗнмелле ҫынсем. Леш те паллӑ ҫын, ку та паллӑ ҫын. Вот. И, и тӗлӗнмелле вӑл. Ун пек паллӑ ҫынсем вӗсем пӗр-пӗринпе нумай пурӑнаймаҫҫӗ, хирӗҫсе каҫҫӗ вӗсем обычно. Но вӗсем тӗлӗнмелле пӗрле нумай пурӑнаҫҫӗ. Вот мана вӑл тоже тӗлӗнтерет. Унтан та вӗренеп, кунтан та вӗренеп эпӗ. Ҫавӑнпа калас килет. Вӗсен кашни эпир тӑвасшӑн вот. Ҫапах та вот сывлӑх кӑштах пирӗн Рената пын ҫитеймест, вӑл чирлесех тӑрать-ха. Ну, ҫавӑнпах та сӑмах парар, эпир ӑна каланӑ эпир, вӑл каҫа эпир тумалла тесе Хусанта эпир ӑна тӗлпулу тӑватпӑр тесе калас килет. Вот. И мӗн ӗнтӗ тӗрӗс каласассӑн ҫак поэтсем пирӗн кунта вот Миша Григорян кун куртӑм паян кунта ларать, вӑл тоже питӗ тӗлӗнмелле ҫын. Ыран мар тепӗр кун Хусанта унӑн выставки уҫӑлать. Пыма чӗнетӗп сире пурне те, Валера делегацине ларса пырӑр. Вот, Миша, илсе пырсассӑн савӑнатпӑр тата вот. Вот ҫакӑн пек тӗлпулусем пӗр-пӗрин патне ҫӳремелле. Вот нумай калама пулать, ҫавӑнпа та нумай каласмастӑп. Калакансем нумай, эп мӗн сире сӗнесшӗн, Валер, да? Ҫакӑн пекех тӑрса юлӑр. Сирӗн ҫывӑх юлташсем яланах ҫывӑххисем нумай ан пулччӑр, но вӗсем сирӗнпе паттӑр пулччӑр, яланах савӑнмалли. Эп калавчан пек сире ҫуралнӑ кун каларӑм эпӗ. Пурнӑҫ лайӑх пултӑр, юрату Ольгӑпа лайӑх юратса пӗр-пӗрне пулмалла пултӑр сирӗн ачисем савӑнтарччӑр сире, да? И самое главное, начар ҫынсем сиртен ҫилпе вӗҫтерсе кайтӑр. А вӗсем кирлӗ мар сире. Вот. Ҫавна калас килет. И тата ӗнтӗ паянхи кун сире ҫакӑн пек хисеп хучӗпе пирӗн председатель Государственного Советӑн ӗнтӗ Фарид Хайрут Мухаммедович ыран майорӑмпа тоже тӗл пулса пулатпӑр. Выставкӑра пулать, наверное, кӑна каласшӑн. Сире ҫакӑн пек хисеп хучӗпе, Вань, тата пирӗн ассамблея мӗнне паратпӑр ӗнтӗ илемлӗхне и картина сире Хусан Кремльне парнашӑн сире. Кремльне. А кунта тӑр хаварине. Мухаметшин. Ку Кремль, Хусанта, да. Асӑнмалӑх пултӑр сирӗн яланах. Пурнӑҫра сывлӑхлӑ пулӑр. Тавтапуҫ пурне те. Ялан. Да. Пурнатӑр. Пурнатӑр. Эпӗ леш кукушка хвалит тенӗ пек ан пултӑр, но ҫапах та Константин Геннадьевич пирки эп каласа хӑварасшӑн. Вот вӑл культура министрӗ пулма килӗшни, килни Тутарстанран кунта нумайӑшӗшӗн кӗтменлӗх пулчӗ ҫапла Петр Степанович. Но, ман шутпа, тӳрре тухрӗ ҫакӑ пӗтӗмпех. Чӑнах та Константин Геннадьевич чунне парса ӗҫлерӗ тӑван культурӑшӑн, пур ҫӗре те ҫитме тӑрӑшрӗ, хӑй куҫӗпе курма тӑрӑшрӗ, районсенчи ҫӗнӗ клубсем тӑваҫҫӗ, клубсене юсаҫҫӗ. Ҫапах та чи пахи вӑл, ман шутпа, министр чухне унӑн тунӑ ырӑ пархатарлӑ ӗҫӗ вӑл Ҫеҫпӗл кинотеатра ҫамрӑксен театрне пани пулчӗ. Ниҫта та пулма пултараймасть, Шупашкарта кӑна пулма пултарать. Тытрӗҫ те Чӑваш патшалӑх ҫамрӑкӗсен театрне хӑйӗн килӗсӗр тӑратса хӑварчӗҫ. Ӑҫта пулма пултарать вӑл? Ҫапла вӗт-ха, унта пырса ҫапӑнчӗ ҫамрӑксен театрӗ, кунта пырса ҫапӑнчӗ. Ун пек пулмасть вӑл, театрӑн хӑйӗн килӗ пулмалла. Вот халь тав Турра, ҫамрӑксен театрӗн хӑйӗн килӗ пур, ӑна юсарӗҫ, унта кӗрсе тухма питӗ кӑмӑллӑ. Иосиф Александрович Дмитриев тӑпри ҫӑмӑл пултӑр, мӗнле савӑнатчӗ. Архив ҫуртне Ертмакова мӗнле-ха пирӗн вӑл? Вӑл, вӑл мӗнле савӑнать. Ҫак ҫынна пула ведь юсаса пачӗҫ архив ҫуртне. Айтӑр, алӑ ҫупса. Константин Геннадьевич хӑй ирӗкӗпе кайран министртан ӗҫре. Чӑваш кино турӑмӑр. Чӑваш кино турӑмӑр. Хальхи пӗтерчӗ чӑваш кинона. Хальхи пӗтерчӗ Каликова. Вӑл, вӑл ҫылӑхран, вӑл намӑсран ниҫтан, нихҫан та тасалаймасть. Пур япалана пӗтермелле-и чӑваш кино? Турӗҫ, турӗҫ те. Ну, тав Турра. Хӑй ирӗкӗпе кайран Константин Геннадьевич министртан никам та ӑна хӑваласа яман. Эп пӗлетӗп, пӗлетӗп. Халь те вӑл питӗ пысӑк ҫын вӑл. Питӗ пысӑк ҫын Тутарстанра. Унта питӗ чаплӑ вӗсен ассамблея народов Татарстана теҫҫӗ. Вӑл ҫавӑнта питӗ пысӑк должность йышӑнать. Унӑн каллех таҫта та ҫитмелле. Мӗн тукаласа илес тӑрсан тӑрсассӑн кама яраҫҫӗ? Константин Геннадьевича яраҫҫӗ лӑплантармашкӑн. Айтӑр, тавтапуҫ, чыс та мухтав. Халӗ Вячеслав Шахтеркин пире икӗ юрӑ юрласа парать. Унччен малтан эпӗ ҫав юрӑсен тексчӗпе сире паллаштарасшӑн. Пӗри вӑл пӗтӗм тӗнче пӗлекен Журавли юрӑ Расул Гамзатовӑн, тепри вӑл пӗтӗм тӗнче пӗлекен День Победы юрӑ авторӗ Владимир Харитонов. Малтан куҫартӑм эпӗ Журавлине чӑвашла Казанский вокзалта ларатӑп, ручка пур, хут пур, ман ҫине пӑхаҫҫӗ, ку ӑслӑ ҫынни ухмах-и тесе. Ну, ҫынсем пирожки ҫиеҫҫӗ, эп ҫырап, ҫырап, куҫарап, тексчӗ пӗрлеччӗ Гамзатов кӗнеки. Ну, тепри вӑл День Победы. Пӗлтӗр май вуннӑмӗшӗнче ҫыртӑм. Оля ҫирӗплетме пултарать. Кунӗпе ҫыртӑм, ирхине саккӑрта пуҫласа. Ольӑпа канашлап кунта ҫакӑн пек лайӑх Станьялпа, Олег Мустаевпа вот калаҫа-калаҫа аран-аран вара туса пӗтертӗм. Сӑмах май каласассӑн День Победине куҫарма йывӑртарах пулчӗ. Журавлине ҫӑмӑлтарах куҫартӑм. Малтан журавли пултӑр. Олег Цыпленков уйрӑмах килӗштерет журавлин чӑвашла вариантне. Расул Гамзатов. Дагестан Республикин халӑх поэчӗ, сӑмах май каласассӑн Расул питӗ Андриян Григорьевич Николаева юратнӑ, хисепленӗ, вӗсем ӑна Дагестанра кӗтсе илнӗ, хӑй те Шуршӑлта пулнӑ, теплоходпа Атӑл тӑрӑх кайнӑ чухне тӑрнасем, журавли. Вырӑсла малтан. Мне кажется, порою, что солдаты с кровавых, не пришедшие полей, не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Тӑрнасем. Хӑҫух мана ылханлӑ вӑрҫӑ хирӗ, тӗп тунӑ ҫамрӑк паттӑр салтаксем ҫӗрте выртман пек туйӑнать каҫирӗн. Вӗҫеҫҫӗ пек пулса шур тӑрнасем, ҫав тӑрнасем вӗҫеҫҫӗ ушкӑн-ушкӑн, тахҫантанпах тем калас пек ҫӳлте. Тен, ҫавӑнпах эпир тӑратпӑр шӑппӑн, тинкернӗҫем салхуллӑн пӗлӗте. Вӗҫет, вӗҫет тӑрнакарти асаплӑн, халран кайса каҫхи тӗтрелӗхре. Ҫав ушкӑнра пур пӗчӗк пушӑ вырӑн. Мана кӗтеттӗр вӑл инҫетлӗхре. Каймашкӑн вӑхӑт ҫитӗ те каҫ сӗмӗ, мана та илӗ хӑйӗн ытамне. Эп тӑрна пек сас парӑп вӗҫнӗҫемӗн сире ҫак ҫӗр ҫинче юлнисене. Хӑш чух мана ылханлӑ вӑрҫӑ хирӗ тӗп тунӑ ҫамрӑк паттӑр салтаксем ҫӗрте выртман пек туйӑнать каҫирӗн вӗҫеҫҫӗ пек пулса шур тӑрнасем. Халӗ Владимир Харитоновӑн тӗнчипе паллӑ День Победы чӑвашла. Чӑвашла. Тӗрӗссипе илсессӗн эсир нумайӑшӗ илтнӗ Сементер куҫарнӑ варианта республика пуҫлӑхӗ те юрларӗ. Ну, мана эп тӳррӗн калатӑп, питех тивӗҫтерсе каймарӗ Сементер куҫарнӑ вариант. Вуласа пӗтертӗм, Юрий Семенович эп те куҫартӑм День Победыне чӑвашла терӗм, итле терӗм. Санӑн та кӑштах шухӑшлаттаракан япаласем пур терӗм, пит килӗшсех кайманнисем. Валерий терӗ, сан куҫарӑву виҫӗ хут лайӑхрах маннинчен терӗ. Итлесе пӑхсамӑр, эп шутласа кӑлармастӑп. Ҫӗнтерӳ кунӗ. Ҫӗнтерӳ, эс пултӑн питӗ аякра. Сӳнес пекчӗ кӑвар сивӗ вучахра. Тӗтӗм витӗр эпир утнӑ малаллах. Ҫак уявшӑн тӑкнӑ юн эпир пайтах. Ҫӗнтерӳ, эс пулнӑ пӗтӗм шӑршипе. Ҫӗнтерӳ, эс шурӑ ҫӳҫлӗ паттӑр пек. Савӑнатпӑр та йӗретпӗр харӑсах. Ҫӗнтерӳҫӗм, ҫӗнтерӳҫӗм, ҫӗнтерӳҫӗм. Куҫ хупмасӑр тӑкрӗ тар ҫӗршыв ӗҫре. Ҫак уяв ҫеҫ, ҫӗнтерӳ ҫеҫ кирлӗрен иртӗ каҫ та эпир ҫунтӑмӑр вутра, ҫӗнтерӳ ҫеҫ ҫиттӗр терӗмӗр часрах. Таврӑнмарӗ пӗтӗм паттӑр ар килне, ман чупаҫҫӗ сывлӑм тӑрӑх халь анне. Ҫур Европа юлчӗ тин кӑна хыҫра, ҫӗнтерӳ ҫеҫ ҫиттӗр терӗмӗр часрах. Вячеслав Актеркин, хӑшне? Хӑш чух мана ылханлӑ вӑрҫӑ хирӗ Тӗп тунӑ ҫамрӑк паттӑр салтаксем. Ҫӗрте выртман пек туйӑнать каҫ-ирӗн. Вӗҫеҫҫӗ пек пулса шур тӑрнасем. Ҫав тӑрнасем ӗҫеҫҫӗ ушкӑн-ушкӑн. Тахҫантанпах тем калас пек ҫӳлтен. Тен, ҫавӑнпа эпир тӑратпӑр шӑппӑн. Тинкернӗҫем салхуллӑн пӗлӗте. Вӗҫет, вӗҫет тӑрнакӑрти асаплӑн, Халран кайса каҫхи тӗтрелӗхре. Ҫав ушкӑнра пур пӗчӗк пушӑ вырӑн. Мана кӗтетӗр вӑл инҫетлӗхре. Каймашкӑн вӑхӑт ҫитӗ те каҫсем. Мана та илӗ хӑйӗн ытамне. Эп тӑрна пек сас парӑп вӗҫнӗҫемӗн. Сире ҫак ҫӗр ҫинче юлнисене. Хӑш чух ман ылханлӑ вӑрҫӑ хирӗ Тӗп тунӑ ҫамрӑк паттӑр салтаксем. Туйӑнать каҫ ирӗн. Вӗҫеҫҫӗ пек пулса шур тӑрнасем. Ҫав тӑрнасем вӗҫеҫҫӗ ушкӑн-ушкӑн. Тахҫантанпах тем калас пек ҫӳлте. Тен, ҫавӑнпа эпир тӑратпӑр шӑппӑн. Тинкернӗҫем салхуллӑн пӗлӗте. Валерий Тургай. Вӗренсе ҫитеймен. Эсир ярса пама манса кайнӑ мана. Ҫавӑнпа та эп каласа юрлатӑп. Ҫӗнтерӳ пултӑм питӗ аякрах, сӳес пекчӗ хӑвар сивӗ вучахра. Пӗтӗм витӗр эпир утнӑ малалла, ҫак уявшӑн тӑкнӑ юн эпир пайтах. Ҫӗнтерӳ сунӑ, тетӗп шӑршине. Ҫӗнтерӳ шурӑ ҫӳҫлӗ паттӑр пек савӑнатпӑр, йӗретпӗр харӑса. Куҫ хупмасӑр конкретарчӗ ҫӗре, ҫак уявҫӑ ҫӗнтерӳ ҫеҫ кирлӗрен. Иртнӗ каҫта эпир ҫунтӑмӑр вутра, ҫӗнтерӳҫӗ ҫӗнтертерӗмӗр часра. Ҫӗнтерӳ эс пулнӑ, тетӗп шӑршине. Ҫӗнтерӳ эс, шурӑ ҫӳҫлӗ паттӑр пек савӑнатпӑр, та йӗретпӗр харӑса. Ҫӗнтерӳҫӗм, ҫӗнтерӳҫӗм, ҫӗнтерӳҫӗм. Ман чуна сывлӑм халь анне. Ҫур Европа юлчӗ тин кӑна хыҫра, ҫӗнтерӳҫӗ ҫӗнтертерӗмӗр часра. Ҫӗнтерӳ эс пулнӑ, тетӗп шӑршине. Ҫӗнтерӳ эс, шурӑ ҫӳҫлӗ паттӑр пек савӑнатпӑр, та йӗретпӗр харӑса. Ҫӗнтерӳҫӗм, ҫӗнтерӳҫӗм, ҫӗнтерӳҫӗм. Это день порохом пропах, это праздник сединою на висках. глазах. День Победы! Куҫараймӑн вӑр-вар та япшар, пулмасассӑн чунри кӑвару. Эс пӗлсессӗн те ҫӗр-ҫӗр чӗлхе, пулмасассӑн хӑв сӑвӑҫ чунпа, куҫару сӑввине чун хӗлхем кӗртес ҫук чыхӑнсан та юнпа. Ют чӗлхе сӑвӑҫне ӑнланма, кун-ҫулне чӗрине ӑнкарма пысӑк чунлӑ хӑват пулмалла, ун асапӗсемпе тулмалла. Сӑвӑҫ чунлӑ тӑлмачӗ кӑна ҫӑлтӑр евӗр ҫутса ӑс-тӑна куҫарать сӑвӑҫа сӑвӑҫла, вӗлермест сӑввине пӑвӑҫла. Чӑвашла ҫуталать паянтан чӑваш халӑх сӑвӑҫи Валерий Туркай куҫарнӑ вырӑс, Украина, тутар, нумай-нумай ҫав вӑхӑтра Китай халӑхӗн сӑвӑ ӗнчи. Савӑнать ҫак парне пуянтан чӑваш халӑхӗн сӑвӑ тӗнчи. Ҫавӑнпа питӗ лайӑх куҫару пулнипе юрӑҫисем те куҫран куҫҫуль кӑларса чӗрене ҫунтарса савӑнтарса хӗвел патне ҫӗклесе юрлама пултараҫҫӗ. Тавтапуҫ сана, Валерий, хӑвӑн чаплӑ сӑввусене ҫырнӑ май ытти халӑхӑн хӑватлӑран та хӑватлӑ юрри-сӑввине чӑваш халӑхне парнеленӗшӗн. Халь кама сӑмах паратпӑр малалла? Куҫару Петр Степанович тӗрӗсех каларӗ, вӑл ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ, вӑл политика та, вӑл философи те, вӑл геополитика та теме пулать. Мӗншӗн тесессӗн Пушкин мӗнле ҫӗклет вырӑс халӑхне, ҫапла вӗт-ха. Эпир халь тӗнчене паллаштарса Ҫеҫпӗл сӑввисемпе куҫарса вӗсене вот белоруссем тӗлӗнеҫҫӗ. Ну ӑҫтан ун пек поэт те ҫак мӗне куҫарчӗҫ Ҫеҫпӗл кӗнекине Ралля Новага дня Ҫеҫпӗл кӗнеки Микола Метлицкий куҫарчӗ, шел пулин те коронавируса пула вилчӗ. Унтан манӑн кӗнекене кӑларчӗҫ «Верши простые мои» белорусла кӑларчӗҫ. А мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн хамӑр куҫаратпӑр, хамӑр белорус литературине пропагандӑлатпӑр. Акӑ тутарла кӑларчӗҫ Шулай Яшин кӗнекене тутарсем издательствӑра патшалӑх шучӗпе. Унтан кӗтмен ҫӗртен Белоруссине кайсассӑн унта пулчӗ Даяна Лазаревич текенни, вӑл белорус поэчӗсене куҫарать серб чӗлхине. Паллашрӑмӑр, мӗн турӑмӑр. Вара Карлукевич сӗннипе вӑл сербла Югославире, Белградра ман ҫакӑн пек кӗнекене кӑларчӗ. Кунсӑр пуҫне вӗт-ха эп хамӑнне кӑна мӗн тумастӑп, вот Ҫеҫпӗлӗнне. Дагестанра кӑларчӗҫ аварла. Вӑйлӑ вӗт-ха. Унта та тӗлӗнеҫҫӗ. Ну, Ҫеҫпӗл, паллах, Константин Иванов, вӑл Нарспи, вӑл, вӑл шедевр. Ҫеҫпӗл сӑввисем хӑйсем шедеврсем. Ӑҫта Миша Гришевич? У нас живет в Чебоксарах, в Чувашии, не менее солнечный, чем Армения, один удивительный человек. Он все понимает, вот, когда только разговаривать не может пока, скоро научится и говорить по-чувашски. Это Миша Гришевич Григорян, заслуженный художник России, народный художник э, Чувашии. Ему, ну, был у него юбилей, я не скажу, сколько именно. Э, как всегда, художники, мои друзья, встречают свои юбилейные даты э, открытием выставки. Как всегда, это огромный праздник, большой кому А, я бы надо маха. Я готов. Юрать, юрать надо. Игорь Андреевич, мне выставка у него всегда замечательная, это всегда праздник дружбы народов, кроме всего, кроме того, что это праздник искусства, высокого искусства. И у Миши Гришевича есть любимая песня, чувашская народная песня. Недавно и по телевизору показывали, как мы с выдающимся сыном чувашского народа с Гордеевым, и он трио исполнили эту песню. Трезвые были мы, между прочим, я подчеркиваю, многие эту передачу. И мы любим Миша Гришевича, очень-очень-очень любим. И у него дочь Сусанна, она тоже замечательный художник, и это просто талантище, я скажу. У нее тоже были выставлены картины, здесь такие шикарные портреты. И для меня был большим сюрпризом, Когда здесь на втором этаже у вас зал серебряный, на втором этаже, да? Да. Говорят, Валера, узнаешь? Я говорю, кого? А это же ты. Я чуть не сел тогда, не присел от неожиданности, от огромной радости. И Сусанна написала мой портрет. Ну, не ожидал, ей-богу. И я использовал с разрешения Сусаны мой портрет для оформления моего очередного сборника на русском языке. Там, кажется, есть этот сборник, да? Пулюдову? Пожалуйста, приветствуем! Замечательный художник. А? Да? Хорошо. Дорогой Валерий Владимирович, единственное, что мне очень хочется пожелать, чтобы у вас всегда горели глаза и творческих успехов. Поздравляю. Спасибо, спасибо. Спасибо. Это будет висеть в музее. Конечно, это огромная, ну, это огромный, небольшой, а огромный подарок для меня, вы меня понимаете. Во-первых, действительно, это все случилось неожиданно, Кангурман Дададов. Во-вторых, она, в общем, заглянула глубоко-глубоко в мою душу, как-то, вот. И это техника, особенная техника, это кожа, на коже, как? А? Марганцовкой. Это наши чувашские художники практически такой техникой не работают. Да, Георгий Куняфаберяков, да, вот. Спасибо, Алла Зубашева. Спасибо огромное. Художник России, народный художник Чувашии. Дорогие друзья, знаете, я около 50 лет живу, для меня родной Чувашии. Недавно, когда Хибари газета статью писали про меня, спрашивают, на каком языке писать. Я сказал, пишите на родном чувашском языке. Этим все скажено. Понимаете, вот когда следишь за событиями, да, слава Богу, что наша республика берегли, сохранился. Я когда сравниваю с другими республиками, да, это очень заслуга таких людей, один из них, который является мой близкий друг Валерий Тургай. Таких, как Тургай, у нас в республике очень много. Но как Валерий Тургай, он один для нас. Очень любимый. Вот, когда говорят дружба народа, вот что он делает, как укрепляет дружбу. Вот вы представляете, вот я слежу, да, это единственная точка на земном шаре, это наша полоса Положья, где народы дружат. И смотря, сколько народа у нас находится, да, а какая дружба. А кто виноват за это? Вон Валера. Переводит на разных языков. Попробуйте. Валер, спасибо, дорогой. Огромное спасибо. Это, знаете, Вот мы так по телевизору мы так и пели. Великий Григорян, великий Гавриил Николаевич, но халь пирӗн пурин валли те уяв пулать. Уяв тата ытларах уяв пулса каять пирӗн, мӗншӗн тесен пирӗн пата килнӗ ҫӗршыври ҫинчи чи-чи лайӑх ансамбль, фольклор ансамблӗ «Уяв». Ӑна ертсе пыраканӗ чӑваш халӑхӗн аслӑ пики Зинаида Козлова, пирӗн ентешӗмӗр. Yeah. Ай-ай-ай. Малтан сӑмахне калар-ха. Ҫапла. Валерий Владимирович, сирӗн паян костюма хывма тивет. Костюмне анчах мар. Ну, мӗнле? Арам, ӑҫта эс? Паян авланах. Хисеплӗ хисеплӗ, ырӑран та ырӑ, юратнӑран та юратнӑ ҫыннӑмӑр. Пурлӑхлӑ пурӑнмалла пултӑр, тӑнӑҫлӑ пурнӑҫпа пурӑнмалла пултӑр. Яланах сирӗн ҫул ҫинче нимле тумхах та ан пултӑр. Яланах мӗнле яр утса ҫӳренӗ чӑваш ҫӗрӗпе, ҫаплипех ҫавӑн пек пысӑк утассемпеле утмалла пултӑр. Сирӗн пултарулӑх ырри те лайӑххи кӑна пултӑр сирӗн пурнӑҫра. Тур пулӑшса пытӑр. Мӗнле илемлӗ калаҫать чӑвашла. Тӑвансем, ну мӗнле юратмастӑн ҫак халӑха, мӗнле юратмастӑн, а? Григорян, я вас, тебя, я прекрасно понимаю, Миша Гришевич, Невозможно не любить этот уникальный народ. Невозможно. Он золотой народ. Ылтӑн халӑх. Ҫапла ведь? Тогда пусть. Тогда пусть. Мӗн чухлӗ хӗрарӑм. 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 Малтан хӗрарӑм. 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 Кӑштах аптрарӑм. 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 Мӗн чухлӗ хӗрарӑм. Хӗрарӑм. Хӗрарӑм, пӗрне кӑна турӑм, е турӑм хамарӑм. Наци пуянлӑхӗ уяв ансамбль, наци пуянлӑхӗ. Пӗрле. Ташлӑ ташлаттармалла кайса пурне те. Мӗнпур хӗрарӑм, хӗрарӑм, турӑ тенисене Манса кайран, кунта ҫын пур, ҫын пур. А кӗнекесем кашнин валли кайран пулаҫҫӗ. Юрать. Туркая кӗпе тӑхӑнтарса ятпа ташлаттарӑр. Нет, бесплатно ташлаттармастӑр. Раҫҫей артистки ят панӑ пулӑттӑмччӗ. Эпир кӗтетпӗр! Пурте юрлатпӑр. Вӑл ют ҫын купӑсӗ ют арӑм пекех вӑл. Юратпӑр. Мӗншӗн-ши эп сана пит юратрӑм? Айда, айда. Мӗншӗн-ши эп сана пит юратӑм? Мӗншӗн лартӑм санпа юнашар? Мӗншӗн-ши ҫуллахи каҫсенче ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Мӗншӗн-ши ҫуллахи каҫсенче ал парса уйрӑлтӑм эп санран? Ҫума, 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 ҫавать ман ҫине. Эп йӗрӗнте, эп йӗрӗнте, эп йӗрӗнте ҫумӑрпа. Мӗншӗн-ха савни пӑхмастӑн ман ҫине? Эпӗ йӗрӗнте, йӗрӗнте ҫулсенче. Эс тухатӑп, эс тухатӑп урама. Сана кура, сана кура каялла. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Ҫурхи ӑшӑ кӑвак каҫсенче. Эс тухатӑп, эс тухатӑп урама. Сана кура, сана кура каялла. Мӗншӗн тесен юрататӑп эп сана. Валерий Туркай! Уяв ансамблӗ! Зина Козловская! Ятлӑ, хӑватлӑ, хӑюллӑ, ятуллӑ, хӗвеллӗ, хӗветлӗ. Паян кунта пурте Туркай тусӗсем. Халӗ сӑмах Ентешсене, комсомольскисене, вот ентешлӗхсем пур Шупашкарта, Елчӗксен те пур, Вӑрнарсен те пур. Хӑшӗсем лайӑхрах ӗҫлеҫҫӗ, хӑшӗсем ун пекех мар тӗрлӗрен. Вот тапхӑр, тапхӑр вот ӗҫӗ-хӗлӗ пӗрисен вӑйланать. Эпир, комсомольскисем, питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Ҫапла Петр Степанович, ҫак ертӳҫӗсем эпир пӗрле йӗркеленӗ ентешлӗхе. Ак Валерий Николаевич Гордеев, ак пирӗн Шаганов Афганистан вӑрҫин паттӑрӗ ларать. Ҫӗмӗрлесем. Ҫу халь комсомольскисем пирки калап-ха. Ҫитетпӗр ҫӗмӗрлесем патне. Чӑнах та, эпир района та пулӑшатпӑр. Кирлӗ ентешлӗхсем. Юхма Мишши каланӑччӗ пӗрре, мӗне кирлӗ ентешлӗхсем, вӗсем пӗр-пӗринпе ҫапӑҫтараҫҫӗ кӑна тесе. Никампа та ҫапӑҫмастпӑр. Етӗрнесемпе туслӑ пурӑнатпӑр, Чутайсемпе туслӑ пурӑнатпӑр, Патӑрьелсемпе туслӑ пурӑнатпӑр, Матвеев Генапа туслӑ пурӑнатпӑр. Ҫапла-и? Тархасшӑн, ентешӗмсем, тав тӑватӑп сире килнӗшӗн, Валерий Николаевич. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ строителӗ, Раҫҫейӗн хисеплӗ строителӗ, Ҫеҫпӗл Мишши преми лауреачӗ тата пӗлтӗрхи мӗне Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн ордена илме тивӗҫлӗ пулчӗ. Вӑл питӗ пысӑк награда. Тархасшӑн. Сагаров Анатолий Васильевич, Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр орден кавалерӗ, Афганистанра БТР механик водителӗ пулнӑ. Нотариус. Мӗн чухлӗ ҫынна пулӑшать вӑл, питӗ нумай ҫынна пулӑшать. Унсӑр пуҫне кунта Петр Степанович Краснов темиҫе хутчен министр пулчӗ, ентешлӗх ҫине нихҫан та ҫӳлтен аялалла пӑхмарӗ, яланах пӗрле, пӗрле пӗтӗм ыйтусене пӗрле татса пыратпӑр. Так, ӑҫта кунта Лампасова Ирина? Ирина, тархасшӑн. Ирина радиора ӗҫлет. А? А, тархасшӑн Пенщикова Светлана, унсӑр ентешлӗх ҫуккӑ. Тархасшӑн тухсам кунта. Тата кама курмастӑп эпӗ халь хумханса кайрӑм. А? Кем, Пахалов пурте? Пахалов кем? Чӑвашсене куҫарма тухрӗ. Куҫарма тухрӗ. Ну, тархасшӑн. Ирина, Света, тархасшӑн, микрофон. Ҫӗнӗ Шупашкара. Каларӗҫ, икӗ поэт килмелле терӗҫ. Любовь Мартьянова и Валерий Туркай. Мартын саккӑрмӗш умӗн. Да, мартын саккӑрмӗш умӗн. 37 ҫул каялла. Эп унта шутлама пултарнӑ-ши, что вот эпир санпа питӗ ҫывӑх юлташсем пулатпӑр. Пӗлтӗм Комсомольский районтан, оказывается, вот. И ҫавӑнтанпа эпир питӗ нумай, нумай-нумай ырӑ ӗҫсем тунӑ. Валерий Николаевич ун чухне цех пуҫлӑхӗ, ДСК тенине пурте пӗлетӗр, домостроительный комбинат кӗскетсе каласассӑн. Тӑваттӑмӗш цех пуҫлӑхӗ, и пӗлмен вӑл мӗне, пире ячӗҫ те Мартьяновпа кайрӑмӑр. Тӗлӗнмелле лайӑх кӗтсе илчӗҫ пире, ну мана тӗлӗнтерчӗ калла, калли текен чечек пур вӗт-ха, ҫавна парнелени. Эпӗ вӑл чечеке унччен курман та пулнӑ, вот мӗне. А иккен вӑл ентеш, ман вӑл халь чи ҫывӑх юлташсенчен пӗри. Пирӗн хамӑрӑн заводра, эпӗ завод территорийӗнче нумай цехсем, 12 цех, пирӗн ман самый пысӑкрах цехсенче и пур унта теплица. Ҫавӑнта калсем ӳстереҫҫӗ, ҫавӑнта. СССР унта пулса кайнӑ ҫавӑнта. Да. Вот эпир пӗрле пуҫтарӑнса вӑйлӑ чӑвашсем, хӗрсем, каччӑсем туса хурӑмӑр Чӑваш Республикинчи Ҫеҫпӗл Мишшин организацилле ырӑ ыркӑмӑллӑх фончӗ туса хутӑмӑр. Да, директор пирӗн Тургай, его заместитель уже миҫе ҫул. Вот. Конечно, ку фонд кирлӗ пулнӑ, кирлӗ пулнӑ. Вот, Ҫеҫпӗл Мишши музей пулман Шупашкарта. Эпир ку Валера пӗрле тӑрӑшрӑмӑр. Антон патӗнче Чӑваш Чӑваш автодор, Чӑваш горком пурлӑх районшӑн питӗ тӑрӑшать Валера. Пирӗн района эс чапа кӑларан. Эпир мухтанатпӑр, что у нас пирӗн ҫав пек вот вӑйлӑ ҫын пултарать. Да. Вӗсем пурри телей маншӑн. Пултӑмӑр ун юбилейӗнче ирттертӗмӗр. Творецкий дом культуры. Эсир тӑрӑшман пулсан, Петр Степанович пӗрле мӗнле лайӑх ҫурт туса лартнӑ. Петр Степанович Краснов пирӗн ялӑн хисеплӗ гражданинӗ, Комсомольски районӗнчи Хырай Ӗнел ялӗн Ҫывӑрма памасть иккӗре рах чӑн тӑвать, вӑранса тӑван сӑвӑр. Пиллӗкре или миҫере вот. Пурне те ярать, вӑл министрсене те ярать. Главана ямастни Чӑваш Республикине. Вӑл тивӗҫлех мар-ха. Шӳтленӗ паллах. Чунта тренинг сӑнлатпӑр. Маттур, пултаран. Анатолий. Хаклӑ туссем. Туссем все равно, потому что Валерий мӗнле калаҫ, пултарулӑх каҫӗнче пӗр пурте, значит, кунта туссем кӑна пуҫтарӑнаҫҫӗ. Но Валерий мӗн калас ӗнтӗ, эп савна, что эпӗ сирӗнпе тӑхӑрнумӗш ҫулсенче паллашрӑмӑр. Чӑн та, Валерий, вот Раиса Сарпи каларӗ, эсир яваплӑ тет. Ну, кашни ҫын вӑл хӑй халӑх умӗнче яваплӑ. Ну, эсир тата яваплӑрах, сирӗн явапӗ пысӑкрах тесшӗн Потому что халӑха вот Константин Геннадьевич та каларӗ, эсӗ кӗперӗ мӗн халӑх нацисем хушшинче. Валерий, вот эс канма карӑн, унпа та тек канман, Кабардино-Балкария ҫитсе килчӗ. Унтан соң юрине ярса парать. Ну, мӗн калас килет, сывлӑх пултӑр сирӗн. Хотя вот атьсем паян сӑвӑсем каларӗҫ, сирӗн юрӑсене юрларӗҫ. Савӑнӑҫлӑ та. Валерий сӑввисене вуласан, мӗнле калас, хӑш тунсӑх куҫҫулӗ те тухать, савӑнса та. Пӗр Артамонов каларӗ, Валерий ярса парать-и, Валерий Николаевич виҫҫӗре тет. А ҫырса каран тет, халӗ тет, каласан хӑрать тет. Валерий, да, Турӑ сывлӑх патӑр. Халӑха ҫӗклеме вот эсир пулсан эпир те пурӑнатпӑр. Пӗтместпӗр. Юлташсене пурне сӑвӑ халалланӑ тата та халаллап Валерий Николаевича иккӗ-виҫҫӗ те Тольӑна та Тольӑна халалларӑм тавлашу ятлӑ сӑвӑ. Эсир илтсе-ши е илтмен-ши, анчах та иртнӗ каҫхине е илтрӗм иккӗн питӗ хытӑ хӗрсе сиксе тавлашнине. Камсем тавлашрӗҫ хуравлатӑп, пӗри ӑс-тӑн, тепри туйӑм. Толя пек сана юратса ҫак сӑвва халаллатӑп теп. Аха, кӗнеки тухрӗ таҫта пичетленсе парнеленӗ пӗр ушкӑн пирӗн. Вот тет, Туркай мана сӑвӑ халалланӑ тет, их пуҫлать вулама. Эсӗ илтсе-ши, илтмен-ши тет, анчах та илтрӗм иртнӗ каҫхине тавлашнине тет. Ку тӗнех мар-ха тет. Ик куҫа виҫҫӗн ларнӑ та лараҫҫӗ, пӗрене ҫинче виҫӗ карчӑк. Ман хӑйне халалланине вулаттарас килет. Каллех тепӗр хут пуҫлать. Эсир илтсе-ши е илтмен-ши, анчах иртнӗ-иртнӗ каҫ, а ку темех мар-ха тет, виҫҫӗн ларнӑ та лараҫҫӗ пӗрене ҫинче. Таркас. Пурне те ырӑ каҫ пултӑр. Чӑнах та ҫав тери кӑмӑллӑ тӗлпулу паян. Савӑнатӑп чӗререн, эсир пирӗн ентешлӗх ертӳҫи пулнӑшӑн. Тавах сире вӑй-халӑр иксӗлми тапса тӑтӑр яланах, хавхалану ан ҫухалтӑр. Чунра ҫуралнӑ ӑшра ӑшӑннӑ сӑмахпа сире саламлатпӑр. Тата нумай-нумай ҫул чӑваш халӑхне савӑнтарса пурӑнмалла пултӑр. Светлана Печникова. Культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Петр Степанович калатӑр малтан эп кайрӑм. Пӗлместӗп, юрлатӑр-и, калатӑр-и? Паян нумай калаҫҫӗ тата. Ну, мӗнех, эпӗ те чунтанах савӑнатӑп, эсир пирӗн Олег ентешлӗхӗн ертӳҫи пулнӑшӑн, пӗрле эпир ҫакӑн пек туслӑ пулнӑшӑн, мӗншӗн мӗн, мӗн пысӑкӑш ӗҫсем тӑватӑр. Эпир юрӑҫсем ӗнтӗ кӑштах юнашар анчах пыратпӑр, пире тӗксе хӑварманшӑн питӗ пысӑк тав, пире пӗрле туртса пынӑшӑн, ҫӗкленме пулӑшнӑшӑн. Чӑннипех те питӗ пысӑк тав. Эпӗ савӑнатӑп та мухтанатӑп та ҫакӑнта сирӗнпе пӗрле пӗр ретре тӑма пултарнишӗн. Ентешлӗх уявне тӑватпӑр кӗркунне. Хӑшӗ-пӗрисем халех турӗҫ, эрне каялла, ик эрне каялла Елчӗксем турӗҫ, Чутайсем турӗҫ, пурин те лайӑх пулчӗ. Эпир кӗркунне тӑватпӑр, халех пурне те чӗнсе хуратпӑр. Ҫапла вӗт-ха? Ҫапла. Манран вара пӗр юрӑ парни. Эсир Тин кӑна ҫуралнӑ, тин кӑна килнӗ ҫак ҫӗр ҫине. Апла пулсан паян эс килнӗ ҫӗр ҫине юрӑ сирӗн ятӑрпа пултӑр. Тавтапуҫ, тавах. Ҫеҫкине савӑнтарать пылак шӑрши. маттуртан та маттур чӑвашсем. Цыпленков Олег, пирӗн композитор Николай Иванов тата пурин та Патӑрьелсем ман куҫ лайӑхах курмасть, ватӑлса пырать. 70 урлӑ каҫрӑм. Вӑл Дворникова ӳкерет Ваҫҫа. Ҫакӑнта тухӑр-ха. Олегӑн аллинче парне пур. Хӑвӑртрах, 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 Патӑрьелсем! Так, юлташсем, пурне те уяв ячӗпе, мӗншӗн тесен ҫуралнӑ кун эп уявах тесе шутлатӑп. Кунта нумай салам пулчӗ. Петр Степанович Краснов тухрӗ. Вӑл калани тата ман юлташ Константин Геннадьевич калани питӗ килӗшрӗ. Ну, Краснов каланӑ чухне унта калаҫрӗ хӑшӗсем. Эпир унпа пӗр-пӗрне так нумаях пӗлместпӗр. 1973 ҫултан кӑна паллатпӑр университетра пӗрле вӗреннӗ. Вот Валерий Туркай ҫавӑнта тем те ҫырнӑ. Куҫару ҫырать, прозаик темес, драматург темес. Тата ман хушас килет. Такам пулсан та Валерий нихҫан та судик пулман. Вӑл ун пирки каларӗҫ, хӑюллӑ тата ытти те тӳртен каланӑ, анчах та судикле каламан, тӗрӗсне каланӑ. Ку пӗр япала. Тепӗр япала каласшӑн. Тахҫан Мускавра аспирантурӑра 84-87 ҫулсенче вӗрентӗм. Геннадий Никандрович Шагуров чӑваш Волков академик. Хӑй пӳлӗмне чӗнсе кӗртнӗ те мана чуть не макӑрмас, йӗмес. Мӗн пулнӑ тет, пирӗн умӗн япала та пултӑр. Эс шутласа пӑх-ха тет, Андриян Григорьевича тет, пирӗн чӑвашсем те депутата суйламарӗҫ тет. Эс ҫавна ӑнланатна тет. Ӑна тет, Якутине илсе кайнӑ пулсан, калмӑксем патне кайнӑ пулсан, вӗсем суйлаҫҫӗ, эпир суйлаймарӑмӑр тет. Вот ҫак вырӑнта, ак ку вырӑнта ларса, эп Тургая икӗ-виҫӗ хутчен пирӗн писательсен союзӗн председателӗ пулнӑ сӗнтӗм. Паллах, Тургая чунӗ сивӗннӗ те вӑл ҫук кирлӗ мар, кирлӗ мар тет. Но тепре шутланӑ. Пӑхӑр-ха, Хусанкай хӑй вӑхӑтӗнче ҫавӑн пек куҫарнӑ. Ҫав куҫарусене тата чӑвашшӑн чӑваш сӑввине ҫырнӑ пулсан, вӑл каплах халӑх поэчӗ пулатчӗ. Эп шутлап, ҫак халӑхӑна пурте халӑх поэчӗ пулма хатӗр. Тепӗр япала, Валерӑпа ҫыркаласа тӑтӑмӑр СМС-касем, курӑҫсем, каяш-каяшсем, каймаҫҫӗ, ҫапла та пӗлмест. Кабардино-Балкаринче пулчӗ. Эп ҫав Мускавӗнче наци институтӗнче вӗреннӗ. Кашни ҫын урӑх наци ҫынни пулнӑ пирӗн станци. Кабардасене пит лайӑх пӗлет. Балкарсем айтӑр пире ҫывӑх халӑх. Ну Кабарда вӑл Кавказ княҫӗсем. Вӗсене пурте йышӑнаҫ. Вӗсем чӑн-чӑн княҫ йӑхӗнчен. Пур Кабарда та вӗсем мӗн, мӗнле каламалла, пирӗн пек Василий Иванович мар, вӗсем княҫсем. Ҫавӑнпа Туркай унта кайса тӗлпулусем ирттерни, вӗсем ӑна мӗнле йышӑнни, мӗнле тӗлӗнни вӑл пирӗн халӑх шайне, пултарулӑхне уйрӑм ҫынсенче палӑртать. Тен, мӗнле ахальтен каламаҫҫӗ, 100 ҫулта пӗрле ҫуралать тесе. Ҫавӑнпа Туркая ҫырса ятӑм. Вот ялан пуль кулянатпӑр. Гурий комиссар калани 17-мӗш ҫултах ҫырнӑ. Чӑваш малалла пурӑнӗ пурӑнни мана питӗ хӑратать, пирӗн перепись тени ҫырав мӗнле ертсе кайӗ? Ҫавах шутлап. Тӗнчере те калаҫ. Ҫынсем Турра манса кайсан, Турра шанма пӑрахсан, ӑна вӑрҫма ылханма пуҫласан тӗнче пӗтет. Хулинче никам та юлмасть. Анчах та ҫав хулара пӗр ҫын Турра манман тек, вӑл Турра шанса кӗлтӑвать тек, ҫав хула пӗтмест. Эп шутлап, Туркай сӑвӑ ҫырнӑ чухне, Туркай вӑйлӑ чухне, Туркай пурӑнатпӑр-ха тенӗ чухне чӑваш поэзийӗ пӗтмест. Тавах сана. Ай, Туркай, Унта пӑхатӑп та пуринчен ватти асли. Та ҫул. Асли, ватти ҫук. Асли, ваттиех. Чӗлхе явӑнмасть. Ман ҫав хуҫисем пулса ӗҫлесе каймасть. Ман мӗн калас килет? Астӑватӑп эп. Астумастпӑр вӗсем ҫулсен ӗҫленӗ Домондорсра пӗр пилӗк ҫулсен ҫунта. Ҫавӑн ҫине ҫав вӑхӑтра пирӗн Туркай ҫамрӑк кӑна вӑл. И нумайӑшӗ хирӗҫ каласа, мӗн мӗн ҫырать, питӗ хирӗҫ те юратмасть эс. Ҫавна каҫар та, ҫавӑн пекчӗ. А вот молодец, маттур, маттур эс. Манӑн кӳршӗ земляк, ентешсем. Хӑй вӗт мӗнле йывӑр пулсан та, ӑна вӑл йывӑр пулнӑ вӑхӑтра пурте критик парать. Ҫан пек, ҫан пек, ҫан пек, вот ма ҫан пек, ма кун пек, кун пек тесе. А вӑл култаракан мӗнле пурте лараҫ кунта пурте чунтан итлесе лараҫ. Эп пӗлеймерӗм ҫак хамӑн тӑн пӑртак мӗнлипе. Раиса Васильевна мана ыран эс пырса тет кунта тет тет. Турга тет вӗт. Мая пуллантӑм, мӗнӗн арӑмӗ мӗн юбилей тесе. Каҫарӑр, ҫав пек пулса А эпир пӗр организм арӑмпа. Иккӗшӗ ҫавӑнпа, эп ҫавна иккӗшӗ пӗр организм тет, вара тепре килтӗм паян. Килтӗм те аташса кайрӑм. Кӗнеке кӑларнӑ. Кӗнекенче ман Туркайӑн ятне манса кайрӑм. Блин, илсе илсе килмен те. Илсе килсассӑн кӑтартатӑмччӗ. Ну, мӗн каламалла? Валерий, Валерий Кулдаш чӑваша ҫӗкле, ҫӗкленӗ те тата вӑй ҫӗкле. Сана сывлӑх пултӑр. Сана эсӗ сывлӑх пулсассӑн ним те кирлӗ мар. Сан эс тем те туса парайӑн. Там та пуҫ сана. Каштарса ҫухалчӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫак юбилейра хӑйне евӗрлӗ мӗнӗсем пур, йӗркисем пур жанрта. Ҫав йӗркисемпе килӗшӳллӗн халь ӗнтӗ асаилӳ авӑрне чӑммалли самант ӗнтӗ. Асаилӳсем эпир ӗнтӗ иртнӗ пӗртенпе пӗр-пӗрне пӗлетпӗр. Петр Ҫапаш кунта питӗ тулли пур енлӗ талантне ӳссе пачӗ хӑйӗн, уҫса пачӗ хӑйӗн докладӗнче. Ҫав тата Иван Ильин журналист эпир хаҫат та кӑларнӑ. Вот ҫавна халь кӑшкалса парас килет. 1989 ҫул эпир юпа уйӑхӗнче Ҫеҫпӗл Мишшин ҫуралнӑ кунне хатӗрленетпӗр, чӑвашла хаҫат кӑлармалла тетпӗр. Вот ун чухне Капитонов ХПК директорӗ патне карӑм эпӗ. Вӑл комсомола йышӑнчӗ те хутне тӳрех издательствӑна Валерий Павловича шӑнкӑласа каларӗ, пирӗн текстильщик хаҫатчӗ ҫав мӗнрен терӗ, парӑр комсомола терӗ хаҫат кӑларма. Паянтан ятпа тепӗр Ҫеҫпӗл Мишши. Унта ӗнтӗ ҫак редколлегинче вӑл вӑхӑтри пурте ӗнтӗ чӑваш маттурӗсем Валерий Туркай, Петр Степанович Хай килчӗ, Атнер Хусанкай, Борис Чиндыков, Илле Иванов, Миша Арланов. Ҫав пӗрлӗх тата мӗнле эпир пылаккӑн тавлашаттӑмӑрччӗ. Вот ҫавшӑн тунсӑхлатӑп. Никампа халь тавлашма ҫуккӑ. Мӗнле чун каниччен, анчах та нихҫан та хирӗҫмен, харкашман, тавлашнӑ вара чӑнах та. Питӗ тутлӑччӗ ҫав тавлашусем. Вот юрать кӗскететӗп. Эпир ӗнтӗ чӑваш кино Константин Геннадьевич тӑрӑшнипе турӑмӑр эпир, ӗҫлерӗмӗр. Ҫавӑнтан те люди легенды ярӑм пырать. Ҫав ярӑмран Эп санпа икӗ кун-и, виҫӗ кун-и сана калаҫтартӑм. Ма ҫитнӗ таран сана ӗнтӗ ҫав пек тавӑрса ман ҫынсене кӑтартас килчӗ. Мана кӑна мар, нумай ҫынна ӳкерсе илчӗ вӑл. Вӑл пысӑк ӗҫ турӗ питӗ. Пулчӗ пулмарӗ, анчах эп тӗрлӗ ҫав пек сана тӗрӗс каларӗ Петр Степанович. Хак паракансем пулас ӑру терӗ. Пулас ӑру ҫакна курса та тен хак парӗ сана тата. Ку пирӗн пысӑк парне. Вуласа тух, отчет паран. Хисеплӗ Валерий Владимирович, эп сире ҫуралнӑ кунпа чун-чӗререн, ӑшӑ кӑмӑлпа саламлатӑп. Сирӗн пултарулӑх ҫулӗ вӑрӑм, анлӑ, ҫутӑ, таса, тулӑхлӑ пултӑр малашне те. Ҫавсем вара Туҫаран. Туҫа-и, хӑш Туҫа? Анат, Тури? Анат Туҫара та Тури Туҫаран. Йӑхсем пӗр Туҫаран, пурӑннӑ тепӗр Туҫара. Ӑнлантӑм, ӑнлантӑм. Эп сӑнатӑп вӑрӑм ҫул, сывлӑх пултӑр сирӗн мул. Парнелетӗп кӗнеке, чыс туса менелнике. Ай-яй-яй-яй. Чӑвашшӑн чӑваш, тиха йолташ, чӑвашшӑн чӑваш, тӑван хурӑнташ. Чӑваш, ҫӳлти Турӑ упратӑр сана, нихҫан сӳнми ҫутӑ ҫутаттӑр ҫулна. Кунта Патӑрьелсемпе те сӑмах каласшӑн-ха. Кунта сӗтел хушшинче кӑна мар, кунта вӗсемпе юнашар пӗрле тӑрса. Пӳрте пуҫа хупласан килте выртта кӑна мар, пӗр вунпиллӗкӗ те ҫитеретӗп. Турӑ кайӑкӗ Туркай, турӑсем патне ан кай. Эсӗ кирлӗ ҫӗр ҫинче, сансӑр пушӑ ҫут тӗнче. Эс юрланӑ чух аван. Сан сассу янрать ян-ян, вӑратса чун-чӗрене вӑй паран Чӑваш Ене. Юрруна ялан юрла, ҫуккине ялан пурла, алсене чӑмӑрла, ҫит улма та ҫӑкӑрла, апельсин банан та ҫи, Африкӑна та эс ҫит, ҫӑкӑр ҫи тӑварпала, пурӑн тус-тӑванпала. Сӑвӑ кала пуҫна ухса, пӗтӗм хавалта пухса, пулнӑ паттӑр Хусанкай, халӗ пур хастар Туркай. Халь Туркая хӑйне итле, сӑввисене вуласа патӑр пире. Вырӑс литературин Европӑра чи малтан палӑрнӑ поэзи хайлавӗ тесе шутлаҫҫӗ Державинне. Ӑна куҫарма питӗ йывӑр. Кам вуланӑ пӗлет, 249. Кӑштах кӑна вуласа паратӑп ҫавӑнтан. Темле вот шутласа илтӗм те куҫарса пӑхмалла вӗт-ха тесе. Вара, мӗнле калас, эп пӗр вӑхӑтра Атӑл леш енне ҫӳреттӗмччӗ юлташсемпе пӗрле. Вара ирхине тӑнӑ, мухмӑр ҫуккӑ, пӗтӗмпех йӗркеллӗ, блокнот пур, ручка пур. Пӗрле илсе кайнӑ Державин кӗнекине пуҫларӑм, пуҫларӑм, пуҫларӑм куҫармашкӑн. Вот ҫакӑн пек ман пулса тухрӗ. Тепӗр хут калатӑп, техника енчен илсессӗн унта рифмӑсен системи тата ытти те ритмика питӗ хӑйне евӗрлӗ унӑн. Турӑ, эс уҫлӑх пек вӗҫӗ-хӗррисӗр, эс ӗмӗр чӗрӗ юхӑм пек, эс вӑхӑт иртнине сисмесӗр ҫиҫеймӗҫ сӑн пӗрлӗхӗпе, эс пур ҫӗрте те пур асамлӑх, сӑлтавсӑр-мӗнсӗр эс хӑватлӑ, эс вырнаҫмастӑн ӑс-тӑна, эс тӗнчене хӑвпа тултарнӑ, ӑна пуласлӑх эсӗ панӑ. Пӗртен-пӗр Турӑ эс кӑна. Пулать тинӗс тӗпне анмашкӑн, хӗм сапакан пайӑркана виҫме пулать пит тӑрӑшсассӑн, виҫме май ҫук сана кӑна. Чи ӑслисем те пӗлеймеҫҫӗ, тӗпчес тесен те тӗпчеймеҫҫӗ сан шухуна, сан кун-ҫулна. Ҫапах та шухӑш ҫӗкленесшӗн, сан ҫӳллӗшне вӑл йӑлт пӗлесшӗн. Ку шухӑш та самант кӑна. Малтан, паллах, пулман йӗркелӗх, ҫав йӗркене эс тӑвиччен. Ҫут шанчӑк пур халь киленмелӗх, пулман вӑл эсӗ пилличчен. Эс хӑв хӑватупа хӑватлӑ, сан ҫулӑму таса та аслӑ. Пур ҫутӑ та тухать санран, пурри пӗр самантран йӑлт пулнӑ. Эс киввинчен ҫӗн пулӑм тунӑ, эс пулнӑ пур пулан ялан. Пурне те вырӑн эс паратӑн, упратӑн чӗрӗлӗх пиллен, эсех вӗҫлетӗн те пуҫлатӑн, эсех ҫӑлатӑн вилӗмрен. Сана пула хӗмсем ҫиҫеҫҫӗ, вӗр-ҫӗнӗ ҫӑлтӑрсем тивеҫҫӗ. Ҫапла хӗлле шаркламара юр пӗрчисем куҫа ҫиеҫҫӗ, хӑйсен енне пӑхма хистеҫҫӗ. Эс Хӗвелсем ҫуратнӑран, ҫав хӗвелсем вӗсем пин-пинӗн, ҫав хӗвелсенӗн шучӗ ҫук, вӗсем ялан санран пил кӗтнӗн, саваҫҫӗ ҫутӑ эс пур чух, анчах та ҫак таса вутсем те, анчах та ҫак вӗри чулсем те, е ҫак черченкӗ ылтӑн хум, ҫак чӗрӗ сывлӑш, ҫак асамлӑх, тӗнчесенчен тӑран асамлӑх, хура каҫ ҫеҫ эс ҫутӑ кун. Пӗрмех вулаймастӑп, вӑй ҫитмест. Вӑй ҫитмест. Вот ҫакна Тепӗр мӗн Евтушенко юратнӑ сӑвӑҫ пур манӑн. Эпӗ унӑн чылай сӑввине пӑхмасӑр пӗлетӗп. Над морем молнии из глубины вздымают мордами к ним лобаны за пятью пять, тата ытти те унта. Ну, паллах, чи юратни вӑл Идут белые снеги, как по нитке скользят. Жить и жить бы на свете, да, наверное, нельзя. Чьи-то души бесследно, растворяясь вдали, словно белые снеги, идут в небо земли. Идут белые снеги, и я тоже уйду, не печалюсь о смерти и бессмертия не жду. Я не верую в чудо, я не снег, не звезда, и я больше не буду никогда. Никогда. Я думаю, грешный, ну а кем же я был? Что я в жизни поспешной больше жизни любил? А любил я Россию с ее кровью хребтом, ее реки в разливе, и когда подо льдом дух ее пятистенок, дух ее сосняков, ее Пушкина, Стеньку и его стариков. Если было не сладко, я не шибко тужил. Пусть я прожил нескладно, для России я жил. Пусть она позабудет обо мне без труда, только пусть она будет навсегда, навсегда. Идут белые снеги, как во все времена, как при Пушкине стенки, и как после меня идут снеги большие и до боли светлы, и мои, и чужие, заметая следы. Быть бессмертным не в силе, но надежда моя. Если будет Россия, значит буду и я. Чӑвашла итлӗр. Чӑвашла итлӗр. Вот мӗн чухлӗ ансатрах, ҫавӑн чухлӗ йывӑртарах куҫарма. Евгений Евтушенко. Юр ҫӑвать чарӑнмасӑр, ҫипсем тӑрӑх шуса. Тем тесен те аванччӗ, тата кӑшт пурӑнсан, пӗрисен чунӗсем ав ҫутатса тӗнчене шур юр пек ҫӗкленеҫҫӗ ҫӗр ҫинчен тӳпене. Юр ҫӑвать чарӑнмасӑр. Эп те кайӑк кӗҫех, вилӗмрен хӑрамастӑп, ҫыннӑн ун вилмеллех. Юмах мар пирӗн пурнӑҫ, эп те ҫут ҫӑлтӑр мар, тек нихҫан та ман килмӗ ҫӗр ҫинче пурӑнма. Шухӑшлатӑп ҫавах-ха, мӗн юлать-ши манран, пурнӑҫран хаклине эп тен пачах та курман. Раҫҫее эп юратнӑ, чунӑмпа та юнпа, ун вӑрманӗ те шывӗ хуплансассӑн пӑрпа, эп унпа пӗрле пулнӑ, ӑна ҫеҫ савнӑран. Пушкинпа Стенька маншӑн ют ҫынсем пулманран, хӑш чухне шар курсан та эп питех хурланман, эп Раҫҫейӗм ҫуралнӑ, саншӑн ҫеҫ пурӑнман. Чунӑм манӑн шанать-ха, ӗненет-ха ҫакна, эп ҫавах кӑшт пулин те Раҫҫее пулӑшнах, мӗн ман пирки манса кайтӑр, вӑл ан тив ыранах, пултӑр ҫеҫ, пултӑр ҫеҫ вӑл яланах, яланах. Юр ҫӑвать чарӑнмасӑр, ҫумаллах пулнӑран, Пушкинпа Стенькӑна вӑл савӑнтарнӑ тахҫан, юр ҫӑвать чарӑнмасӑр хӗмленсе ялкӑшса, юттине те, манне те йӗрсене хупласа. Эп вилмесӗр пурӑнаймӑп, пур ҫавах шанчӑк ман, пурӑнсассӑн Раҫҫейӗм эп те пулӑп ялан. Пурте тӗлӗнеҫҫӗ. Силаба тоникӑпа пурте ҫыраймаҫҫӗ, пурин те ҫуккӑ пирӗн ӗ сасӑ пур, фонема ӗ тата ӑ. Ҫав икӗ сасӑ ӑна чи малтан Ҫеҫпӗл Мишши туйса илнӗ. Пире хуть Маяковский пек ҫырма пултаратпӑр, хуть никам пек ҫырма пултаратпӑр. Утӑм хыҫҫӑн утӑм, ирӗклӗх енне, утӑм хыҫҫӑн утӑм, ҫӑлӑнӑҫ патне. Эпир мӗскӗн халӑх мар, эпир чухӑн мар, конгресра вуланӑччӗ. Поэзие пирки калас пулсассӑн мана питӗ килӗшет пӗр сӑвӑҫ калани Евгений Винокуров текенни. Когда поэзия есть, люди могут и не замечать ее, но когда поэзии нет, люди задыхаются. Вӑйлӑ каланӑ ведь? Когда поэзия есть, люди могут и не замечать ее, но когда поэзии нет, люди задыхаются. Евгений Винокуров. Тавах. Ну, ӑҫта поэзия, унта ӳнер, Ӑҫта поэзи, унта юрӑ-кӗвӗ, ҫапла вӗт-ха. Художниксем сӑмах иличчен эпӗ питӗ туслӑ пурӑнатӑп вӗсемпе. Юхтарпа эпир тахҫанах туслӑ. Фомиряков Георгипе гений, тӗрӗссипе илсессӗн. Анатолий Васильевич тӗлӗнсе каймалла чаплӑ художник. Вӑйлӑ эпир, пуян. Григорян та хамӑрӑнах, Сусанна та пирӗнех, вот, хамӑрӑн вӗсем. Ҫапах та вот юрӑ кӑштах итлесе пӑхар тата Валера Дмитриев. Тархасшӑн, Елчӗк каччи, питӗ сӑпайлӑ. Мана питӗ килӗшеҫҫӗ ун юррисем. Кашни кун эпӗ руль умӗнче. Каш иккӗпен ҫӗртен Валера ман шӑлпа юрӑ ҫырчӗ. Питӗ илемлӗ юрӑ, тархасшӑн. Чи малтанах каласшӑн, мӗнле юрӑ ҫак юрӑ ҫырнӑ хыҫҫӑн мӗнле ну, композитор мар та хам тӗрлӗ мӗнле калас та кӗвӗлерӗм хама туйрӑм та пӗтӗм хӑюлӑха пуҫтарса Тургай патне карӑм та сем та офиса шаккаса кӗреп кам та эп ҫамик ҫамик теп пӗр юрне ҫырнӑ пӗр так тек ылмаштарнӑ пӗр куплетне припев тума мӗн шайрламалли тума лекрӗ тума юрать им Давай, юрлай, вара юррине ярса кӑтартрӑм. Ҫак юрра тарашӑн юрӑнса илсемӗр, кӗреке юрри тарашӑн. Чӑвашра кӑна пӗтереҫҫӗ кӗркунне техӗмлӗ апат. Эп кун пек сӑра ӗҫмен, эп танса кала. Чӑваш пек сӑра тума пӗлекен сахал. Эп кун пек шӳрпе ҫимен, ҫименех инке. Эп кун пек сӑра ӗҫмен, ӗҫменех инке. Йӑл сана пула, инке, йӑл сана пула. Санӑн ырӑ та таса кӑмӑлна пула. Кушӑрне кайманшӑн хӑй ҫапла парнепе, Мӑнтӑр пулнӑ тата килте мӑнтӑрӗпе. Пӑрӑҫпа ыхра ярсан тетӗн эс мана, Эс инке сӑруна ман таврана. Ӗҫҫине киле, эп кун сӑра ӗҫлей, ӗҫлей киле. Йӑлт сана пула киле, йӑлт сана пула, санӑн ырӑ та таса кӑмӑлна пула. Ах, инке, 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 эп асап ҫеҫ мар, пур этемшӗн ҫӗр ҫинче урӑххи те пур. Акӑ эп шӳрпе ҫисе савӑнтӑм паян, Эп кун пек шӳрпе ҫиме ҫимене инке, эп кун пек сӑра ӗҫмен ӗҫмене инке. Йӑлт сана пула инке, йӑлт сана пула, санӑн ырӑ та таса кӑмӑлна пула. Эп кун пек шӳрпе ҫиме ҫимене инке, эп кун пек сӑра ӗҫмен ӗҫмене инке. Йӑлт сана пула инке, йӑлт сана пула, санӑн ырӑ та таса кӑмӑлна пула. Эп кун пек шӳрпе ҫиме ҫимене инке, эп кун пек сӑра ӗҫмен ӗҫмене инке. Йӑлт сана пула инке, йӑлт сана пула, санӑн ырӑ та таса кӑмӑлна пула. Эп кун пек шӳрпе ҫиме ҫимене инке, эп кун пек сӑра ӗҫмен ӗҫмене инке. Йӑлт сана пула инке, йӑлт сана пула, санӑн ырӑ та таса кӑмӑлна пула. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, акӑ кун пек Валерий Владимирович валли Юрий ҫамрӑк шырарӑм ҫамрӑк, ун ҫинчен пакетсене пынӑ ҫамрӑк настоящий мужчина, чӑн-чӑн арҫын номер один, 100% вӑйлӑ, 100% ирӗклӗх, ҫавӑн пекех чыс тата тивӗҫлӗх тивӗҫлӗ. Ҫав вара ҫакна каласшӑн, ҫавӑн пек тӑватӑ йӗрке каласа парасшӑн. Пӑртак сӑвӑ пекки ҫырса парса Валерий Владимирович, санӑн паян ҫуралнӑ кун. Сывлӑхлӑ ялан эс пул, шывран, вутран ҫул, пурӑнсан 100 ҫул. Ну, куратӑр ведь, мӗнле патруляччӗ. Вӑл ведь ехали таҫта мӗне консерваторинче вӗренмен, мӗн туман, хӑвӑн талантупа хӑв ҫапла вӗт-ха. Тавах юрӑшӑн. Ну, кунтан ансатрах сӑвӑ пулма пултараймастӑн, ҫапла вӗт-ха, ним те ҫук. Анчах та темскер пур. Ну, ҫимен чӑнах та ун пек шӳрпе. Ну, ун пек сӑра кунта сӑра пирки кӑна пулмасть паллах унта сӑмах. Манӑн пӗр сӑвӑ пур мӗне калаймарӑм. Эп Кашкӑр ятлӑ. Ман кунта Игорь Головин халь килчӗ ман юратнӑ юлташӑм. Вӑл питӗ вӑйлӑ сунарҫӑ. Эп курнӑ. Вӑл пӗр 500 метртан мулкача персе ӳкернине курнӑ. Унтан, ну, курнӑ эп, курнӑ. Унта пурне те калама юрамасть. Вара унӑн чи юратнӑ сӑввисенчен пӗри мӗне «Эп кашкӑр, эп кашкӑр, тискер те эп йӑваш та, эп кашкӑр, хура вӑрман ман кил ахальтен мар, эсир манран вот Игорьна халь кирлӗ пулсассӑн, ну, урла каламасть-ха пулсан паллах вӑл, ну, пӑхмасӑр пӗлет пӗтӗмпех. Мана ҫакӑ пире савӑнтарать. Эпир Игорьпа пӗрле каятпӑр, унӑн унта пур кӳлӗ, мунча, вот. Пӗррехинче хамӑн каймалла пулчӗ, унпа пӗрле мар, автобуспа. Вара хут пур, ручка пур. Ун умӗн эпир Николай Григорьевич Григорьев ялӗнче пулнӑччӗ, Кайӑк ял. Мӗнле илемлӗ ят Канаш районӗнче, Кайӑк ял, ятлӑ ял. Унта палӑк уҫрӑмӑр вӑрҫӑра вилнисене асӑнса. Игорь патне кайнӑ чухне пуҫа пырса кӗчӗ. Кайӑк ялне кайӑк пулса эп килтӗм. Вот. Хитре вӗт-ха, кайӑк ялне кайӑк пулса эп килтӗм. Вара ҫак сӑвӑ ҫырӑнчӗ ӑна питӗ нумай чӗлхене куҫарчӗ. Дати тата интересно унӑн пӑхӑр-кайсӑр 17, 07, 2017. Вот пулать ведь ҫавнашкал. Итлесе пӑхӑр тархасшӑн. Тӑван яла кайӑк пулса эп килтӗм, терӗм эпне. А ту кашнинче ӑнлантарас пулать. Мӗн вӑл кайӑк ялӗ, ӑҫта вӑл, хӑш районта тӑван яла кайӑк пулса эп килтӗм. Тӑван яла кайӑк пулса эп килтӗм. Шуҫӑмпала пикентӗм юрлама. Кун каҫипе эпӗ ывӑнма пӗлмерӗм, хавхаланса мухтарӑм ялӑма. Тӑван яла кайӑк пулса эп килтӗм, пуҫ хунӑскер тахҫан ют тӑрӑхра. Ҫак ҫут куна тахҫантанпах эп кӗтрӗм, эс тӑван ен каймарӑн ман асран. Вунсаккӑрта алла пӑшал эп тытрӑм. Тухсассӑн вӑрҫӑ, тапӑнсан тӑшман. Тӑван ҫӗршывшӑн юнӑма эп тӑкрӑм. Эп тӑван ялӑм, сан ятна яман. Юрлас килетчӗ Пӑраскал ҫинчен. Мана ытла та васкаса пытарчӗҫ. Хӗрес лартмарӗҫ вилтӑпри ҫине. Салтак тени ун чух пит шутра марччӗ. Салтак вара ҫӑлатчӗ тӗнчене. Мӗн виличчен аннеҫӗм ман шанмарӗ. Эп выртнине таҫта ют тӑрӑхра. Вӑл хӑй те манӑн асӑмран каймарӗ. Ҫут ҫӑлтӑр пек хӗмленчӗ ман умра. Тӑван яла кайӑк пулса эп килтӗм. Яланлӑхах эп таврӑнтӑм тинех. Эп ҫак куна тахҫантанпах кӗтеттӗм. Сӳнме памасӑр шанчӑк хӗлхемне. Тӑван яла кайӑк пулса эп килтӗм. Ҫакӑн пек сӑвӑ ҫыран та тӑрсан-тӑрсан кашни кун кун пек сӑвӑсем ҫырӑнмаҫҫӗ паллах. Пушкинӑн та пур сӑвви те шедевр мар, Лермонтовӑн та мӗне вот ҫакӑн пек сӑвӑ ҫыран та вара ӑнланатӑн. Эс кӑлӑхах ҫӑкӑр ҫиместӗн. Эсӗ сан ӗҫӳ кирлӗ халӑха. Тӑванӑмсем ерипен-ерипен вӗҫленсе пирӗн пырать тӗлпулу калаҫакансем, калаҫаканнисем тата пур-ха. Кайран пурте пӗрле чей ӗҫетпӗр. Ҫакӑнта унта мӗне иккӗмӗш хутра пире лайӑх пӳлӗм пур унта вӑрттӑн калаҫмалли пӳлӗм. Пурне те сире ҫавӑнта чӗнетӗп. Кӑмӑл турам, пӗр турам. Вот. Халӗ эпӗ сӑмах парасшӑн Геннадий Петровича. Матвеева тӗлӗнмелле ҫын, 11-мӗш ҫулта Таркашин Геннадий Петрович. Эпир Путинӑн шаннӑ ҫыннисем пултӑмӑр, Теллина Валентина. Андрей суйлавпа усӑ курса хӑшӗ-пӗрисем питӗ вӑйлӑ укҫа турӗҫ тет. Эсир тет, чупатӑр, чупатӑр, Матвеев тет, Теллина пӗр пус илмерӗр тет, мӗн тет. Эпир укҫашӑн ӗҫлемен. Ҫапла вӗт-ха. Зато, вырӑс сӑмахӗпе усӑ курам-ха, инаугурацинче эпир Путин аллине чӑмӑртанӑ виҫсӗмӗр те. Сана сӑмах тӑванӑм. Катапуҫ. Хисеплӗ, хисеплӗ кӗтнӗ хӑнасем, ну, хаклӑран та хаклӑ Валерий Владимирович ӗнтӗ. Паянхи ҫак пултарулӑх каҫӗ ҫуралнӑ кун пирӗн пирӗншӗн хаклӑ ҫыннӑн юбилей вырӑсла каласан два в одном питӗ лайӑх. Вот савӑнас та килет, макрас та килет. Вот ҫыннӑн мӗн чухлӗ туйӑмсем пур. Эп халь ӗнтӗ кунта Петр Степанович хыҫҫӑн, Константин Геннадьевич хыҫҫӑн тата ытти хаклӑ ҫынсем каланӑ хыҫҫӑн мана питӗ йывӑр ун пултарулӑхӗ ҫинчен каламашкӑн. Ну, хамӑн пӑртак туйӑмсемпе сирӗнпе ҫапла калаҫса ирӗк парӑр. Мӗнле-тӗр Валерий Туркайпа ӑҫта пулнӑ мӗскер, ну, нумай калаҫма юрамасть паян, мӗншӗн тесен пурин те калаҫас килет, ҫавӑнпа та пӗр лайӑх вырӑнсене Валерий Неевин те халь нумай пӗлмест. Паян халь илтеп те ун пирки мӗнле каланине, мӗнле вӑл маттурӗ, вӑл эпир унпа поезд ҫинче ҫӳренӗ купесенче те вӑл нумай калаҫнӑ, иртенех калаҫнӑ. Оказывается, эпир эп сахал ун пирки пӗлнӗ. Вот паян питӗ нумай Валерий пирки пултӑм та хаклашрӑм те, пурте хаклаҫ ӑна. Чӑн чӑваш ачи, чӗппи. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пултарулӑх каҫӗпе мӗншӗн чӑваш чӗлхи паян калаҫать? Ҫав чӑваш чӗлхи пирки ӗнтӗ ҫав Валерийпе эпир туслашса кайнӑ. Ҫав унта тытӑнчӗҫ ӗнтӗ шаннӑ ҫын, Путин шаннӑ ҫынсем. Пӗрле ҫав пек чӑмӑртанса эпир пирӗн туслӑх пулса кайрӗ. 76-мӗш ҫул Безенчук Самар облаҫӗнче. Ирхине халь апрель уйӑхӗнче ҫак вӑхӑтрах килтӗмӗр те халь иккӗмӗш курсра вӗҫме практикӑна. Командир ирхине построени турӗ те эпир тет вот тепӗр практикӑна иккӗмӗшне сӑмах пачӗ замкомандир полка. Ҫав замкомандир полка тухрӗ те пӗр ним те каламарӗ. Сирӗн хушӑра лапчӑк сӑмсаллӑ мӗскӗн чӑваш ачисем пур-и терӗ. Никам та ӑнланмасть мӗскер. Эпир манатпӑр. Алӑсене йӑтӑр-ха, эпир пилӗкӗн улттӑн йӑтӑмӑр, кайран построение пуҫтарӑнӑр ӗнтӗ. Курилкӑна пуҫтарӑнӑмӑр та халь те. Эп тет вот подполковник Самар чӑвашӗ пулнӑ. Эп тет тунсӑхлап чӑваш чӗлхипе тет, ман калаҫас килет тет, кашни ҫул тет, чӑвашсене шырап тет. Вот ҫавӑнтан мана пуҫран ҫапрӗ, кашни ҫын хӑй вӑхӑчӗ тапхӑрӗ. Мана ҫав уже 19-та ман пуҫа ҫапрӗ ҫав чӑваш чӗлхи хакне. Кайран хам та ҫын пек шурама тытӑнтӑм чӑваш ачисене, тупса ун пеккине. Ну, нумай ун пирки калаҫмасть. Ну, чӑнах та ӗнтӗ чӑвашла калаҫма, пӑртак калаҫма тытӑнтӑм. Мана Олег Прокопьев тележурналист пурччӗ. Ҫав мана каларӗ, Геннадий Петрович, сан тет калаҫмалла тет чӑвашла. Ну, паян ӗнтӗ калаҫса ӑнланмияп. Вӑл питӗ вӑйлӑ, хӑватлӑ, нумай ҫынсене курнӑ. Чеченсене, кабардинецсене, дагестансене пурте вот ҫав национальность. Мӗнле вӗсем хӑйсен чӗлхисене хаклаҫҫӗ. Ман та ҫавӑн пек пулас килет, ҫавӑнпа та эпир те ҫавӑн пек пурте хаклатпӑр. Ну ӗнтӗ халь калаҫнӑ тӑрӑх каламасӑр пултараймасть. Пӗр кунта ҫавӑн пек пысӑк ҫынсене Владимир Владимирович Путина та и Рамзан Кадырова эпир Валерипе пӗрле куртӑмӑр. Пӗр кунта ҫиччӗмӗш майра алӑ тытса ӗнтӗ. Алӑ тытса Рамзанӗпе ыталансах халь ӗнтӗ 7 май инаугураци тепӗр Путин пырать коридорпа. Царство Небесное теперь Михаил Васильевич тет, Петрович тет, ты, говорит, открыл, говорит. Мешок открыл, говорит, приветствие. Путин брат никампа та не думать. Ман темӗскер ҫав тумлӑ тӑнӑ та кунта тӑрать-ха Валерий Владимирович, кунта Валентина Андреевна. Эп лаплаттарса хутӑм, Владимир Владимирович, ман ҫине пӑхрӗ те, пычӗ те мана, я говорю, солнечный Чувашия, Владимир Владимирович, с вами поздравляю, ой, спасибо, родные. Малтан никама та алӑ тӳрех каланӑ, алӑ памалла мар тесе вот. Ҫав пек япаласене нихҫан та манса каймастӑн. Кашни ҫын хӑйӗн тӗрлӗ тапхӑрта пулать ҫав пек паллӑ вырӑнсем. Пӗр Валерипе вот иккӗн ҫав пек нумай калаҫса, халь те манса каймастӑн. Ну ӗнтӗ халь калӑмӑр та отель президентский уже ларатпӑр, вестибюльте сӑра ӗҫсе ларатпӑр ӗнтӗ калаҫса. Пӗрремӗш этажра. Да, пӗрремӗш этажра. Унта темӗскер хӑр-хӑр-хӑр-хӑр калаҫать. Вокзалти пек. Пӑхрӑмӑр та, Валерий Владимирович, пирӗн Казанский вокзал мар тет, вӑл тет, ӑнланмасть тет мӗскер. Халь ӗнтӗ, ну, вӗсем карӗҫ, эпир те тоже номера каймашкӑн. Валерий пӗр кабинета килчӗ ӗнтӗ. Вот. Эп халь тӑрап та килсе унан Халь кунта Госдумӑра пулать-ха, лестница ҫав отельте. Ҫав хӑр-хӑр туса ларакан ҫынсем пӗрин хыҫҫӑн тепри икӗ мӗн пыраҫҫӗ колонн. Пӑхап та Рамзан Кадыров ҫав хушши. Телохранительсем оказывается пулнӑ. Эп кунта халь Путина чӗнсе илтӗм те ман пата вӗҫленме те Рамзана мӗн каламас. Рамзан терӗм те. Раз, халь 17 мӗн куҫ ман ҫине. Халь ман мӗн тумалла? Или халь мана персе пӑрахаҫҫӗ, или мӗскер халь тӑрать тетӗп. Рамзан, тӑванӑм тет. Пирӗн питӗ пысӑк уяв. Путин Владимир Владимирович пирӗн юратнӑ ҫын те президент пулчӗ, айта те пӗрле. Конечно, продалась. Делись Валерий Николаевич халь эп тухрӑм та тет кабинетран тет. Пӑхап та тет Петрович халь лешсем хушшинче ну пӗтрӗ тесе Кара тет Рамзан таса ӗҫлет. Ҫавӑн пек пулнӑ-ха. Вот ҫавӑн пек мӗнле калас пурнӑҫра ҫавӑн пек паллӑ япаласем нихҫан та манса каймасть. Ҫынсен урӑх калаҫас килме мӗнле ыттисен те калаҫмалла. Ҫавӑнпа та Валерий, эп хамран, хам ҫемьерен, пӗтӗм Афганистанта аманнӑ, ытти вӑрҫӑ аманнӑ ачасенчен Ҫӗмӗрле ентешлӗхӗн ҫумӗ ентешлӗх председателӗн ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ май Ҫӗмӗрлесенчен питӗ салам. Эс Ҫӗмӗрле тусӗ ӗнер анчах машинӑпа пытӑн та икӗ, мӗнле калас, икӗ пакет пысӑк сумкӑсем Хутар музейне, шкулне хӑйӗн мӗнӗсене творчество пултарулӑхне кӗнекисене парса ячӗ. Ҫавӑнпа та эс каланӑ пек пурӑнатпӑр-ха, тӑванӑм. Сана чун-чӗререн саламлап, пӗтӗм ачасене салам, ыталас килет сана. Геннадий Петрович тӗрлӗ вӑл ҫунакан вертолетне, ун ӳкмелле пулнӑ вертолечӗ мӗне офицер арӑмӗсем, ачисем пурӑнакан ангар ҫине ӳкмелле пулнӑ. Ӑна душмансем пенӗ ун вертолетне. Вӑл гениальный инструктор пулнӑ мӗнпе вертолет енӗпе. Ӑна тӗрӗссипе яма та юраман Афганистана. Ну вот, пӗр ухмах полковник тупӑннӑ та янӑ. Ҫунакан вертолетне Геннадий Петрович, Миша Гришевич, сейчас, одну секунду, вӑл лартать айккине, ангар ҫине ӳкме памасть. Вот хӑй пултаруллӑ пулнипе сирпӗнсе каять вертолечӗ, вӑл тухса ӳкет, вӑл сывлайми пулать, унта хӑйӗнпе ҫаманса пӗтнӗ. Вара юрать ун телейне пӗр медбрат, санитар пулнӑ, вӑл ӑна ҫӑлса хӑварать. Геннадий Петрович мӗне. Ҫакӑн пек каларӑм, вилнӗ пулсассӑн ӑна памалла пулнӑ Совет Союзӗн Геройӗ ятне. Тав Турра вӑл чӗрӗ юлнӑ. Шел пулин те, ну шел, мӗн темелле ӗнтӗ, Хӗрлӗ Ялав орденне параҫҫӗ кӑна. Чӑн-чӑн паттӑр салтак, чӑн-чӑн патриот. Алӑ ҫупатпӑр. Чӑвашсем кунта кӑштах систереҫҫӗ, мӗне, кайран кӗрекере лере калаҫатпӑр, юрать Ну, художниксем, тархасшӑн, мӗне, Анатолий Васильевич, ҫак, мӗне, Викентий, художниксем калаҫҫӗ та, унта вӑт мана уже арӑм патак тытнӑ хатӗр, Викентий, художник. Анатолий Васильевич. Ҫуралнӑ. Ой, вӑйлӑ. Гениально. Читай гачи, читай гачи. Когда вы Ҫак уяв ячӗпе саламлатӑп, Валерий Владимирович. Ырлӑх-сывлӑх, телей, нумай-нумай сӑвӑсем ҫырмалла пултӑр, Турӑ сывлӑх патӑр. Ну, да, тӑванӑмсем, тепӗр ҫынна калаттаратпӑр та, ыттисем тархасшӑн мӗне пурте, пурте каятпӑр чей ӗҫмешкӗн, ҫитет унта. Ну что, Юрий Дмитриевич Кудакова эпир унпа чи малтан юрӑ ҫырнӑ. Тӳрӗнертӗн пулсан каҫарсан, каҫармастӑн пулсан ятласан. Юрий Дмитриевич Кудаков, Ҫеҫпӗл премийӗн лауреачӗ. Калаҫсан чунтан-и калаҫсан, иккӗмесӗр кӑна калаҫсан, калаҫсан чунтан-и калаҫсан, калаҫсан. Поэт Рухаев пӑхӑвашӑн сакӑрвуннӑмӗш ҫулсенче вӑл чӑваш писателӗсен илемлӗ литературине пропаганда бюро ӗҫлерӗ. Ҫав ҫулсенче чӑваш юрӑҫисемпе баянист, ман юрӑсене юрлаҫҫӗ, халӑх юрӑсене, ытти юрӑсене те. Христофор, Николай Виноградов тата ыттисем те пуринпе те нумай ҫӳренӗ. Вара эпӗ калам, таврӑнчӗ, яланах каламччӗ. Эсӗ харсӑр, вӗри, маттур, сӑвусем витӗмлӗ, халӑхшӑн тӑрӑшакан, тӳрӗ калакан ҫын. Эсӗ иккӗмӗш ӗҫ пеккинче яланах кӑна. Эсӗ манман пулӗ. Ну, пирӗн творчество пуҫланса кайрӗ, ҫантан вара ҫак паян юраса панӑ юрра каҫартӑмран. Унтан эпир ҫырнӑ Шуршӑл пӗркӗрне Андрей Николаев халалласа Шуршӑл ял гимнне ҫырнӑ пӗр унпа. Ҫав пекех эпир ҫырнӑ Комсомольски район гимнне ҫырнӑ. Вӗсем яланах, яланах ҫырнӑ Хыра ял гимнне, Хутар ял гимнне ҫырнӑ унпа. Хутарсем тӑтӑшах юрлаҫҫӗ кашни ҫулах. Хальхи чӑвашсем Халь вӗсем чӑвашсем ҫырчӗҫ, ыйтрӗҫ, ҫыртӑмӑр, хатӗрлерӗмӗр уже. Хӑйсем тен калама пултараҫ халтура тесе, ну ун пекки те кирлӗ, Петр Степанович, ун пеккисем те кирлӗ юрӑсем. Ҫав пек кирлӗ, питӗ вӑл мӑнаҫлӑх халӑхӑн чӑвашсен мӑнаҫлӑхӗ пур ҫӗре янратӑр вӑл. Вӑл Пензӑра пурӑнать-и вӑл, урӑх республикӑра пурӑнать-и ыттисенчен те. Мӗн калас ӗнтӗ, Валерия, сан пурнӑҫу питӗ харсӑр, вӑйлӑ. Сана паян ҫуралнӑ кунӗпе чун-чӗре. Юрамасть мӗне. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр, эрех ӗҫме кайрӑмӑр.